Qimusaasinnaasasitut qinersisartut qiimmariiveqqapput. Qinersisartut ataatsimiititsineq nangillugu Qaqortup timersortarfianinngaanniit aallakaatitsinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maani peqataapput tusaasinnaasasitut qinersisartorpassuit pilereqisut. Pisarneq malillugu qinersisartut suna oqaluuserineqassanersoq aalajangigassaraat. Illit isiginnaartoq periarfissaqarputit Facebookimi quppernerput facebook.com/titarneq kipungasoq qinersinermut iserlutik qineqqusaartunut apeqquteqarnissannut. Mikrofonittaaq maani inersuarmi angallakkumaarparput. Qaqortumilu qinersisartut illoqarfimmi naapitagut aamma apeqquteqarusuttut tikissavagut. Minnerunngitsumik maani peqataapput qineqqusaartut partiini arfineq-marlunninngaanniit takkuttut tamarmillu marlunnik peqataatitaqartut. Siullermik partiit minutsimik ataatsimik periarfissaqarlutik imminnut ilisaritissapput. Makitsineq tunngavigalugu siulliullutik ilisaritittussat tassaapput Partii Inuit. Minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Asasagut qinersisartut maanilu Qaqortormiut tamassi, minnerunngitsumillu TV-kkut nunaqqatigut tamarmik isiginnaartut, nunaqarfimmiuppata illoqarfimmiuppatalu. Partii Inuit eqqaamallugit tikinngitsuukkagut, uummatitsinniitikkatsigit tikissinnaanngisagullu neriuppugut siunissami aamma angusalerumaarlutigit. Sassarpugut upperigatsigu nunarput pillugu sullisserusunnerput kalaaleqatigut pillugit. Upperigatsigu oqaatsigut toqqammavigalugit nunami kalaaleq nammineerluni makittariaqalertoq. Upperigatsigu nunami kalaallinut sullissinerput inuiaqatigiinnut tamakkiisumik nikuissutigiumaaripput piffissanngortorlu kalaaleq nammineq aquttuulernissaa aamma pisortatut. Kalaallit Nunaat tamakkerlugu. Qujanaq. Tullinnguupput Atassumminngaanniit, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Uaguttaaq Atassumminngaanniit tusarnaartartut tamaasa isiginnaartullu tikilluaqquagut. Minnerunngitsumik aamma qinerseqqaartussat. Atassumminngaanniit sulissutiginiarparput inuk qitiutillugu aallaavigalugu. Ukiuni kingullerni naalakkersuisooqatigiit inuk annertuumik missukkutarisimavaat. Sulissutiginiarparput suliffissaaleqineq pitsaanerusumik ingerlanneqarnissaa. Suliffissanik amerlanerusunik pinngortitsisinnaaneq. Aatsitassat nul tolerance peerniarparput tassani. Taamaalillutik suliffissat amerlanerusut pinngorsinnaaniassammata. Royalty avammut annissuinermi aatsitassat akileraarusernissat naleqarnerat apeqqutaatillugu tassani sulissutigerusupparput. Nunap iluani aalisarneq sulissutigerusupparput mittarfillu maani Qaqortumi. Minutsi ataaseq qaangiuppoq Atassumminngaanniit. Tullinnguupput Demokraatininngaanniit, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Uanga Ida Wahlimik ateqarpunga. Qaqortumi najugaqartutut qineqqusaaqatigiit avataaninngaanniit tikittut tamaasa tikilluaqqorusuppakka. Demokraatit pingaartitai tassaapput ineriartorneq, ilinniartitaaneq, atugarissaarneq kinaassuserlu. Suleqatigiit qujanartumik storskala pillugu massakkut inatsisit ukiaanerani piareerpaat. Taamaalilluni inatsisit piareerneranni piiaaviit massakkut ingerlalersinneqarsinnaapput. Atugarissaarneq pitsaasoq angineqassappat nunarput isertitaqartariaqarpoq. Aamma saniatigut soorunami suliffiit piujuartut saqqummertariaqarput. Nangaanata uagut Demokraatininngaanniit piareeqqavugut. Qaqortoq mittarfittaartariaqavippoq. Aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortat Siumukkut, Atassut, Inuit Ataqatigiillu. Minutsi qaangiuppoq Demokraatininngaanniit. Tullinnguupput Kattusseqatigiit Partianinngaanniit, minutsi aallartippoq. Kattusseqatigiit Partianiit maani timersortarfimmi tusarnaariat Qineqqusaaqatigut aqutsisut minnerunngitsumillu sineriassuatsinni isiginnaarutikkut raatiukkullu naalaartut tamarluinnaasa unnummi uummaarissumik ukiuni tullerni siunissamut qaamanerusumut pilersaarutitsinnik oqariartuuteqarnissatsinnut tikilluaritsi. Ilaatigut makku anguniarpagut. Meeqqat atuarfiat pitsaanerusumik aaqqissuuteqqittariaqarpoq. 11. klassit atuuteqqittariaqarput. Pituffimmi atuineq nunatta aningaasanik amerlanerusunik pissarsissutigisariaqarpaa. Suliffeqarfinnut mikisunut akunnattunullu akileraarutitsigut oqilisaassinissaq. Suliffeqarfiit ilinniartuutillit nutaamik aaqqissuussiffigineqartariaqarput. Aatsitassanik nunatsinniik assartuineq nunatta tigummiarsinnaasariaqarpaa. Innuttaasut qanoq inissisimaneri apeqqutaatinnagit piukkunnarsartariaqarput naleqqussarlutillu. Minutsi ataaseq qaangiuppoq Kattusseqatigiit Partiianniit. Tullinnguupput Siumuminngaanniit minutsi ataaseq aallartippoq takanna. Qujanaq. Asasagut qinersisartut, isiginnaartut, tusarnaartut, maani inersuarmi najuutusi tamassi tikilluaritsi. Siumut sassarnitsinni makku ilaatigut anguniagassatut siunniupparput. Nunatta naalakkersuineq qunneqarnerani innuttaasut oqartussaaqataanerat utertikkusupparput. Nunatsinni inoqarfiit assiginerusumik ineriartortikkusupparput. Qitiusumik aqutsinerujussuup qajukkartinneqarnissaa taamaaliornikkut aqutsinerup sinerissami siammarneqarnissaa anguneqassammat. Inuk qitiutillugu nuna ineriartortinneqassaaq. Inuussutissarsiornikkut ineriartortitsineq siamasissumik tunngavilersugaluartumillu ingerlanneqartariaqarpoq. Kiisalu nunatta suliffissuarnit avataaneersunit qaqugukkulluunniit toqqusassaqqinneqarnissaa naaggaarluinnaqqissaarparput, tamannalu qulakkeerniarparput. Inuiaqatigiit Siumumit peqatiseraasi Siumut ingerlaqqinnissatsinnut. Qujanaq. Kingulliullutik ilisaritittussat tassaapput Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Minutsi aallartippoq takanna. Qujanaq. Qinersilerpugut, aalajangiissavarput nipitusaaneq, iluareqquneq akisussaassuserluunniit toqqassanerugut. Inuit Ataqatigiit akisussaaffik toqqarpaat. Namminersulersimavugut suliassagut naammassiumallugit aqqutissagut ikittuinnaapput. Angallanneq nammaqatigiinnikkut aaqqissavarput inuiaqatigiit tamaasa isigalugit pitsaanerpaajussussaq angujumallugu. Atuarfik pitsanngorsassarput, meerartagut soraarummeertassapput ilikkarnermik nuannarisaqalersimallutik. Aatsitassarsiussaagut, inuussutissagulli pilliutigissanngilagut. Aatsitassat qanoq annerpaamik pissarsiuineqassasut misissorluassavarput. Inuussutissarsiutit pigereerikkagut nukittorsassavagut, pisuussutigut annerungaartumik iluaqutigisariaqarpagut. Suliffeqanngitsut ikiortariallit eqiasuttutut taagornagit nukissaqaleqqullugit ikiussavagut. Peqatigissavassi siunissami ataqatigiilluta qinersigisa isumatusaarneq nukigalugu asanninnerlu aalajaassuseralugu. Minutsi qaangiuppoq. Partiinut qujanaq. Taavalu Qaqortumi naapitatsinni siullermut saaginnariarta. Taanna ulluni makkunani eqqartorneqartunut tunngassuteqartupilussuuvoq. Innuttaasut ilaat angallanneq pillugu ima apeqquteqarami. Uuma tupinnaannavimmi unittooqisut ipput. Sila ajugaartorlu unillutilli. Ajortorujussuuvoq. Taamatut maani Kujataani pingaartumik helikopteri taakku atilermat soorlu unittooqisut, sila allanngulaartorlu unissappunngooq ilaala angallannerna naalliinnartukuluuvoq. Aaqqinneqartariaqaraluarpa? Sooq oqaqaat aaqqinneqartariaqavissut isigivarput tamatta kujatarmiuusugut. Kujataani illoqarfiit pingaarnersaat timmisartuaqqanik marlunnik uniinnarajuttunik sullinneqarnera naammaginarpa Partii Inuit siulliullugu? Tassa partiip siulersuisuini eqqartorsimavarput pimoorullugu nuna tamakkerlugu minnerunngitsumillu Kujataa. Kujataani eqquineq angallannikkuinnaanngilaq aamma suliffissaaleqinikkut eqquineq sakkortoorujussuuvoq inuit eqqorneqarnerat sakkortoorujussuuvoq ulluinnarni atukkat meeqqanut allaat sunniupput. Taamaattumik aamma angallannikkut pissutsit unammilleqatigiinnikkut eqaannerusumik aaqqissuussiffigineqarnissaat piffissanngorpoq. Uagut isumaqarpugut kujataamiut eqqunngitsumik pineqartut. Taamaattumik angallannikkut pitsanngorsaasoqartariaqarpoq. Periarfissat assigiinngitsut ammatippagut Narsarsuaq ammaannarsinnaavoq aamma mittarfilersuineq 200 millioner angunngikkaluarlugit mittarfilioriaatsit assigiinngitsut Narsaq Kujataanilu illoqarfiit tamaasa mittarfiliorfigineqarsinnaanerit uagut eqqartorpugut periarfissagissaartuusut. Siumuminngaanniit Finn Karlsen, nappaanikuutit. Qujanaq. Tassa taanna maannakkappiaq pissutsit Kujataa eqqarsaatigalugu helikopterit Bell 212 atorneqarnerat. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami naalakkersuisuninngaanniit qinnutigineqarmat siullerpaamik itigartipparput. Amerlanerussuteqarluta. Demokraatit kisimik akueraat ingerlaannaq. Uagut oqarpugut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami partiit siamaalluta. Kujataani angallanneq ajorseriartinneqassanngilaq, helikopteri S-61 atorunnaaqqusaavoq, uagut ilungersaraluarpugut atoqqittariaqartoq ukiorluunniit ataaseq. Tamatta ilungersorpugut uani amerlanerussuteqartut. Massakkut ima. Kisianni ajornartorujussuuvoq tamanna. Toqqusassiuillu toqqusassiuatigut naalakkersuisut taamanikkut allatullu ajornartumik akuerisariaqarlugu piffissaq kingullerpaaq atorlugu tassa aggussap aallaqqaataani aqaguttoq pinngitsaaliillu toqusassiullu pineqarpugut. Maannakkut paasivarput ajorluinnaqqissaartoq Bell 212 angallassineq. Taava siunissami Siumut erseqqissumik oqarnikuuvoq Kujataani mittarfeqartariaqarnera angallanneq pitsaanerusumik eqaannerusumik ingerlassappat Qaqortup eqqaani mittarfittaartoqarnissaa. Kisianni aamma tassanngaanniit ingerlariaqqitsiqartarpoq Qaqortup eqqaani illoqarfinni nunaqarfinnullu. Aamma taakku pitsaanerusumik isumagineqartariaqarput. Uanimi soorlu serviceaftalep naammassinissaata tungaanut ukua Bell 212 atornerani arlaatigut aaqqiissutissamik nassaarsinnaasorivisi? Tassa maannakkut neriorsuutigineqartut, misissuiffigineqartut uagut utaqqivarput tusarnissaa. Tassa angallatit silaannakkut angallannermut allamut periarfissaqanngippat aamma imaatigut angallanneq periarfissaavoq. Kisianni uagut taamani erseqqissumik oqarpugut tunulliarfik tikisarpoq, angallatut angigaluartulluunniit piumalleraangamik artilertarpaat, tiki naalagaavoq, sila naalagaavoq. Taamaattumik angallataanernik angalasinnaaneq ukiumut ajornartorujussuuvoq. Taamaattumik helikopterimilluunniit pitsaanerusumik anginerusumillu ujarlertoqarnissaa piumasarivarput, kisianni aamma nalunngilarput akisuupilussuusoq, kisianni taamaakkaluarpalluunniit innuttaasut kiffartuunneqarnera pitsaanerissappat allaanerusumik nassaartoqartariaqarpoq. Qujanaq. Atassumminngaanniit ilissi qanoq oqaaseqarpisi tassunga? Ja, siullermik 2018 tungaanut akuersaarneqarsinnaanngilluinnarpoq Bell 212 atorneqarnissaa. Taanna kingunerusussaavaa mittarfittaasap panna. Taamaattumik uagut Atassummi oqartugut siuartinneqartariaqarpoq mittarfiliornissaq maani. Ajornanngippat 2014-imi aallartillugu finanslovimi ikkullugu 14-animi. Taamaalilluni 17-imi atorsinnaanngorlugu. Tamanna oqareerluta taava 212-iminngaanniit pitsaanerusumik ujartortariaqarpugut, piumassuseqartariaqarpugut aningaasanik aamma ujarlerfigissallugu taassuma tungertaa. Tassami inooqataaffigineqarsinnaanngilaq, ilaatigut 15-18-eriarluni helikopteri taamannak tikeqartaartoq eqqaamiuinullu. Pitsaanerusumik aningaasanik ujarlertariaqarpugut pitsaanerusumik angallanneq aaqqinniarlugu maani. Aamma imaatigut periarfissartariaqarparput angallassinnaaneq pingaartumik aasaanerani. Servicekontrakt tungaatigut. IA-minngaanniit Atassutikkut isumaqataavisi? Tassa soorunalimi angallannerup aaqqissuuteqqinneqarnissaa tamatta akisussaaffigalugu pisussaaffigivarput partiimi suminngaanneeraluaruttaluunniit. Inuit Ataqatigiit januaarimi ataatsimeersuaratta angallannermut pingaartumillu aamma Kujataani angallannerup aaqqissuuteqqinneqarnissaanut assigiinngitsunik periarfissanik ujartuinerit ingerlateqqinneqarnissaat tamakkiisumik akuerivarput. Aammalu siunniullugu illoqarfinni tamani mittarfittaarnissat assigiinngitsutigut periarfissarsiuunneqartariaqartut helikopterit atorneqarneri minnerpaaffissaanut anguniarlugit. Tamakkuli angussagutsigit soorunalimi nunatta aningaasaqarnera aamma qissimigaartariaqarparput, annertuumillu tassuuna ineriartortitserusuppugut, ineriartortitsinerlu uani takusinnaasarput tassaavoq aatsitassarsiornikkut ineriartortitsineq suliffissanik aningaasanillu karsimut isaatitsineq tassuuna aassissinnaagatsigu. Aamma oqaatigilaarlara, Naalakkersuisut Isumaqatigiissutissagut saqqummiussaat S-61 tungaanut atatillugu Naalakkersuisut taakkuunngimmata S-61-imik atorunnaartitsisut tassaapput Air Greenlandi, taamaattumik toqqusassiinermi oqalunneq uani piffissaanngilaq. Aammalu Naalakkersuisut siunnersuutaat aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap allanngorterlugu akuerivaa. Tassani akisussaaffeqatigiippugut tamatta, taamaattumik uani toqqaannartumik Naalakkersuisunut pisutitseriarneq taanna isumaqarpunga aamma paasinninnermik assigiinngitsunik aallaaveqarluni, aallaaveqanngitsoq pissutigalugu akisussaaqatigiippugut ataatsimiititaliani Naalakkersuisullu. Kisianni pinngitsoorani angallannermut ajornerulersitsisoqarpoq. Tassa soorunalimi taanna uani Naalakkersuisuninngaanniit periarfissat assigiinngitsut marluk aallaavigalugit tassalu immakkut aammalu silaannakkut angallanneq aallaavigalugu siunnersuuteqaraluarpugut kisiannili ataatsimiititaliap taanna isumaqatigiissut amerlanerussuteqarluni isumaqatigiittup uagut ataqqisassatta aammalu naalatassatta siunnerfigivaa silaannakkut angallanneq taanna taamatut aaqqissuunneqassasoq. Ja, minngaanniit qujanaq. Demokraatit angallannermut naalakkersuisuussutaqarpusi. Assut naalliummernarpoq qineqqusaartoqalerneq piviusoq qimarratiginiarneqalermat. Tassa ilumooqqinnaarpoq kisianni Finn Karlsen Demokraatit saqqummiunneqaqqaarmat kiffartuussinermut isumaqatigiissut tapersersimavarput ingerlaannaq. Tassa imaakkami taamani siunnersuutigineqarpoq Bell 212 marluk angallat 60-inik ilaasoqarsinnaasut taavalu TACA assigiinngitsut atorlugit angallanneq maanna naammassineqassasoq. Kisianni taanna akuersaarneqanngimmat suna taava pineqarpa, Bell 212 marluk torrallataanngerluaasarpoq taanna. Immakkut angallanneq tapertaassasoq uagut suli attapparput aamma sulissutigiumaarparput. Naggataatigut immaqa oqaatigerusuppara aamma Qaqortumi mittarfittaarnissaq eqqartorunnaarlugu aalajangerniartigu. Kattusseqatigiit uani apeqqummut innuttaasut apeqqutaannut qanoq akissutissaqarpisi angallanneq pitsanngorsartariaqarpoq Kujataani. Ilissi kattusseqatigiinninngaanniit. Isumaqarpunga Kujataani angallanneq assorujussuaq avataaninngaanniit tusarnaarlugu ilungersunartoq. Tassami nalunngilarput aamma kingumut qivialaassagutta S-61 qangarsuarli oqaatigineqartarput pisoqaliartortut aammalu pisoqalereertut. Taamaattumik unittariaqalersimanera tamatta akuerisariaqarparput. Kisianni tassanngaanniit alloriaqqinneq Bell 212-inut aamma tusarparput qanorsuaq isumalluarfigineqarluni akuerineqaraluartoq. Kisiannili angallannermi silaannaap pissusaa taannaavoq akiorsinnaanngimanngisarput. Aammalu massakkut taaneqaraluartoq angallatinngooq TACA atorneqassapput. Ila anorersuartumik aallartoqassagaluarpat sapernunerit aamma qassit pissappat. Immaqa apeqquserujussuarneqarsinnaavoq. Taamaattumik Andreas ullumi tapersiinnarsinnaavara Qaqortumi mittarfiliortoqarnissaa pimoorullugu sulissutigineqarniarli tassanilu Narsarsuup eqqorneqannginnissaa aamma anguneqarniarli. Qujanaq. Partii Inuit, ilassutisseqarpusi tassunga. Ilassutigisariaqartoq una pingaaruteqartorujussuuvoq pilersitsinermi, ila ineriartortitsinermi tamatigut unammilleqatigiiffiunngitsumik Air Greenland kisermaassinera taanna peqqinnanngilaq. Inuit sumut iluaqutaassaammat mittarfilioriarlugit inuit akissaqassusaat inorsittaaraluni akilersuineq. Taanna aamma eqqarsaatigisariaqarparput. Aningaasamik sumik aaneqartariaqaramik. Tusaanngilaq. Aningaasamik sumik aaneqartariaqaramik. Aningaasat ila uagut takorloorparput 200 millioner missiliuinnarlugit illoqarfiit Kujataaniittut tamarmik angallannikkut mittarfimmik pilersitsiffigineqarsinnaasut, taassuma iluaniilluni pitsaassuseq aamma akitigut unammilleqatigiiffiusoq Air Greenland kisermaassisikkunnaarlugu. Inuiaqatigiit pigisaat Air Greenland sulluni innuttaminut taama sakkortutigisumik unammillissuaq taanna qaangertariaqalerparput. Siumuminngaanniit ilassutisseqarpusi. Kiffartuussissamik isumaqatigiissut assigiinngitsut marluk takkut siullermik. Aappaa angallat Disko Line. Aappaa Air Greenlandiminngaanniit. Imaanngilaq taakku ataatsikkut tamarmik. Taamatut massakkut paasititsiniutigineqannguatsiarmat. Disko Line akuerisimagitsigit. Silaannakkut angallanneq S-61 imaluunniit Air Greenland ingerlakkumanngilaa. Taava Tysklandimi periarfissaqarpoq sikorsuaqarneratigut nalaani piffissami aalajangersimasumi Bell 212 taava 350-iarannguaq atorsinnaasallugit. Taava silaannakkut angallanneq pisariinnerimmat Air Greenland naggatarpiaatigut toqqarparput. Marluullugu toqqarsinnaanngilarput, imaanngilaq Air Greenland akueriarlugu Tyskland akuerissagipput, taamaattoqanngivippoq. Marluupput taakku immikkoortut qinnuteqartut. Ataatsikkut pigaluaritsigit, aappaa oqarpoq, aappaa taanna tigussagissi uagut pissanngilagut. Erseqqissumik eqqortumik oqartariaqarpugut. Marluutillugu tigusinnaanngilarput. Kisianni aamma qanorluunniit politikkikkut naalagaatigigaluarutta naalakkiiginnarsinnaanngilagut oqarluta S-61 ateqqissavarput. Kisianni teknikkikkut ilisimasallit inuit kiffartuunneqarnerat toqqissisimanarnerpaamik eqqissimasumik uloriananngitsumillu angallanneqassappata ilisimasallit aamma tusaasariaqarpagut. Pissutsit maannakkut aallaavigissagaanni pitsanngorsaanissaa qanorpiaq pitsanngorsaaniarluni angallannermut qanoq iliortoqartariaqartoq Siumumi? Aallaqqaataaniit pitsanngorsaasinnaasumik tunngasut utaqqivarput aamma massakkut naalakkersuisut isumaqatiginninniarlutik oqarmata. Isumaqatiginninniarnermilu isumaqatiginninniarfigineqartut maannakkut oqarumanngilaq, utaqqivarput taakkua qanoq isumaqatiginninniarnerit inerneqarnissaa. Taakkua periarfissaqanngippata isumaqatigisinnaanngippata allatut ajornaqaaq helikopterimik anginerulaartumilluunniit pissarsisinnaanissaq nunanut allanut iluatsinniartariaqarparput. Tassa maannakkut utaqqivarput naalakkersuisuugallartut isumaqatiginninniarnerat, naatigereermassi isumaqatiginninniarlutik angallattat taakkua aamma atorneqarnissaat. Oqartoqarpoq anorersuarpanngiit taakkua sapissat, kikkut sapinnginnami anorersuartumik angalanissavut. Demokraatininngaanniit ilassutissaqalaarpusi tassunga. Ja, aallaqqaasiutigalugu oqaatigerusuppara Air Greenland monopoleqanngilaq, kikkulluunniit timmisartuussisinnaapput. Kisianni akinik inorsittaanermut tunngatillugu ukua kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit siulliit takkuttut akii nammanneqarsinnaalluartuupput, allaat ilinniartut taavalu aamma utoqqalinermut siallit weekendersinnaatitaallutik 100 kroner siumut ingerlalluni, tassa 200 kroner sinnilaarlugu siumut utimullu. Tassa aki nammanneqarsinnaasoq. Sumigooq? Kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissat siunnersuutini siullerni taakku taakkartorneqartupilussuit marluusimaneragaat ataasiinnarneq uanga takusara, tassani uanga takuakka taakku akit saqqummiunneqartut Disko Linep neqeroorutai. Qujanaq. Aamma taanna maani Qaqortumi naapitaqarput, taanna aatsitassarsiornermut tunngassuteqarpoq, takulaariartigu. Tassa partiit arlaat sorliit nalivara sorliit sanerput kiap sullissitigerusuppaat taanna. Partiit arlaat. Suna taanna ukua royalty pillugit? Ja, royalty pillugit taakku. Ujarak pingaaruteqaqimmat ila nunatsinni avataaninngaanniillu assut pilerigineqaqalita. Kisianni qanoruna ilimanannginnami arlaat qimaanissaa imaattoq aatsitassiortoq tamakkulerisut. Akileraaruseeriaaseq royalty eqqunneqarnissaa Siumukkut kissaatigigaat siullermik sooruna? Ja. Tassa imaappoq, taanna aatsitassarsiorneq eqqartorneqaleraangat Siumuminngaanniit oqartarpugut suliffissaaleqineq eqqartorneqaraangat sunaluunniit suliffissaqartitsisut tungaanut akuersaartaratsigu. Tassanilu una eqqaamassavarput aatsitassarsiorneq taakkartorneqaleraangat uranisiorniannginnerput Siumup tungaaninngaanniit eqqaasarparput. Tassa imaappoq aatsitassat avammut annissorneqalernerminni akeqartarnissaat taavalu suliffissaqartitsinermi siunissaq eqqarsaatigalugu suliffissaaleqiffiummammi aamma Kujataa nuna tamaat eqqarsaatigalugu pissutaavoq tassani Kalaallit Nunaata aningaasaqarnera maannakkut taamaatillugu aningaasivik immerneqartariaqarmat, aningaasivillu Kalaallit Nunaata aningaasivia oqarluaannarani taamatut immerneqarpat sunaluunniit piumasaqaatit ajornannginnerusumik siunissami pisinnaalerniassagatsigit, taamaattumik ujarassiorneq tassaniikkut angavarput, una eqqaamassavarput. Killavaat alannguaniittoq taanna tapersersorparput Siumuminngaanniit aatsitassarsiornerup tungaanut. Kisianni maannakkut suli aatsitassanik piiaasoqalinngilaq. Pisariaqarpa royalty eqqunneqarnissaa massakkorluinnaq? Aap. Kialuunniit kikkulluunniit selskabit ilisimasariaqarpaat. Aatsitassarsiulersinnatit. Aqeqarneqartariaqarpoq tamanna. Alerpat oqarfigileqassanngilaq akiliiumaarpusi. Siumoorlutik ilisimasariaqarpaat. Aamma Kalaallit Nunaanni najagallit kialluunniit assortortariaqanngikkaluarpaat tamanna. Aalisartortagut piumaffigaagut. Kalaallit Nunaata pisuussutaani atuigassat akiliisuusi. Uffa kalaaleqatigut. Nunami allamivimmi avammut annissuulillarpata akiliisariaqarput. Uani nunanut allanut naleqqiutissagut akileraarusiinikkut, ajunngitsumik inissisimasugut akileraarutinnut ilisimasallit oqaatigisarnikuuaat. Taakkua isumaqatiginnginnassigit. Tassami nunanut allanut ilisimasallit kisiisa tunngavigalugit ingerlasinnaanngilagut, uagut piumasaqartussaavugut pisuussutitsinnik qanoq pinninnissatsinnut. Uanga oqartarpunga qallunaat nunaaliaramik naalagaaffeqatitsinnut 50 kiilumik issumik angerlaasiniaramik akilissavara. Issoq. Pigimmassuk uagut iparput nammineq naalagaaffigaarput akilertariaqarpaat. Oqaannarsinnaanngilagut sinneqartoorussi akiliiumaarpusi. Sinneqartoornavianngillat. Tamanna ilisimavarput. Taamaattumik annikkunik akilissavaat, tassa piumasassarput. Partii Inuit. Royalty atuuttariaqarpa imaluunniit royalty atuutissava imaluunniit naakka? Aappi, ima taanna ersarissorujussuarmik uagut perusupparput aamma royalty eqqunneqassasoq. Nalunngilarput pisuussutit taakkua uumaat nunguppata nunguttussaasut. Aamma nalunngilarput suliffeqarfissuit milliardinik tunuliaqutillit silarsuarmi qaqugukkulluunniit ima sinneqartoornavianngillat. Taamaattumik kiilut siulliit anninneraninngaanniit uagut piumasaqarput akileraaruteqassasoq. Qujanaq. Atassuminngaanniit royalty-qartariaqarpa? Ja, Atassut tungaaninngaanniit isumaqarpugut aatsitassap naleqassusaa tunngavigalugu taamannak aaqqissuussariaqartugut. Tassami eqqaamassavarput uagut kisiartaanngilagut maani nunarsuarmi taamannak pillit. Aallartinngikkutta ukiuni qaninnerpaani allat aallarteqarsimassapput, taava immaqa aatsaat ukiut 50 qaangiuppata aallarteqqissinnaasugut. Taamaattumik uagut tungitsinninngaanniit mianersortumik taassuma tungertaa suliarineqarparput akilersinnaassuseq imaluunniit naleqassusia apeqqutaatillugu. Suliffissat iluatigaagut taavalu aamma nalilik annertooq imaattorneqassappat aap akileraaruteqassaaq. Kattusseqatigiinninngaanniit royalty qanoq ilissi isumaffigaassiuk? Aappi, qujavugut, qujavugut assut. Siumukkut annertunerpaartaami, taanna annertunerpaartaami tusaaqqusaaruutigalugu tigusimammassuk pissutigalugu kattusseqatigiit partiat 2009-mi qineqqusaarami oqarpoq aatsitassat annissukkat akileraaruserneqartariaqarput. Qujanaq. Kisiannimi suli piiaasoqalernikuunngilaq, massakkut pisariaqarpoq taanna eqqutissallugu. Soorunami nalunngereertariaqarpaa aggerunik suna naatsorsuutigissanerlugu, taassuma saniatigut aatsitassat annissuunnerani suliffissaq assigiinngitsut pilersissinnaavagut umiarsuarnik pitaartornikkut imminut akilissapput taakku siunissaq ungasinnerusoq isigalugu. Annissuunnerit aamma nunatta isumagisariaqarpai. Qujanaq. IA-minngaanniit royalty-qartariaqarpa? Soorunami taanna imaat akileraaruteeriaatsit assigiinngitsut tamarmik atorneqartariaqarput. Nunatta aatsitassarsiornermi ikaarsaarnissamilu annertuumik aningaasatigut isertitassai tamatta illersortariaqarpagut, taanna akerliussutigineqarsinnaanngilaq. Unali isumaqarpunga erseqqissartariaqarlugu 2009-mi februarimi Siumukkut Ataffikkullu naalakkersuisuunerisa nalaanni aatsitassanut ikummatissanullu pilersaarut ukiuni tallimani atortussaq aalajangiunneqarpoq. Tassanilu isummerfigineqarluni royalty massakkuugallartoq atorneqassanngitsoq. Taamaattumik 2014 tungaanut piffissaqarpugut isumaqatiginiassutigeqqissallugu taanna aatsitassanut ikummatissanullu pilersaarut, aammalu tusaasinnaavarput Siumukkut partiillu allat akileraaruseeriaatsinnut assigiinngitsunut aamma uagutitulli ammasut. Isumaqarpunga uani pingaaruteqarluinnartuusoq inuiaqatigiit kalaallit ineriartortissagutsigit aamma nunarput tatiginassuseqartariaqartoq aamma kikkunnut tamanut. mattutiinnarsinnaanngilaq uagutsinnut, aamma aatsitassaq qaqqamiikkuni piiarneqanngikkuni naleqarnavianngilaq inuiaqatigiinnullu aningaasanik tunisiinaviarani. Tassa taamaattumik ima Pride peqqissaartumik uani akileraarutissani assigiinngitsuni isumaqatigiinniarnerit aallartisarniartigit, taava kalaallit isumaqatigiilluta ataatsimillu nipeqarluta tamakkununnga aatsitassarsiorniarluni sassarumaarpugut. Uanga Carl Berthelsen, tassa royaltyeqalernissaa illit isumaqatigivat? Royaltyeqalernissaa illit isumaqatigivat? Tassa royaltyeqarnissaa taanna periarfissaareerpoq aatsitassarsiornermi inatsit paragraf 17-imi suut tamarmik periarfissatut ammarneqarput, aamma akileraartarnermut inatsimmi aamma periarfissaqareerpugut, taamaattumik nutaajunngilaq, una periarfissaavoq. Aap, tassami kisianni IA-minngaanniit royaltyeqalernissaa suliniutiginiarpisiuk massakkut? Soorlu Siumukkut taama oqartut. Taanna uagut IA-minngaanniit periarfissatut isigiuaannarsimavarput, apeqqutaaginnarporli piffissaq qanoq ilippat, taanna eqqutissavarput. Demokraatininngaanniit royaltyeqartariaqarpa? Tassa isumaqatigiissutigut uagut Inuit Ataqatigiillu attappagut suli. Tassa piffissaq takutissavaa, imaluunniit piffissaq eqqortoq tikikkutsigu atuutilerumaarparput, periarfissaareersoq aamma uagut ilisimavarput. Massakkorpiaqqissaarluta piffissaasorinngilarput. Tassa ima royaltyeqalernissaa massakkorpiaq periarfissaasorinngilarsi. Massakkorpiaanngitsoq. Qujanaq. Salloqaanga, Partii Inuinninngaanniit ilassutissavarput. Naa, uagut taanna isumaqatiginngilluinnarparput ima, pisuussutit annissornerani isumaqavippugut, ulloq taanna annissulernerani ima akileraartartariaqartut tamakkua avataaninngaanneersut. Uagummi avataani pisiniaraangat pisiareqqaartinnagit annissinnaanngilagut nunaanninngaanniit. Qujanaq. Atassumminngaanniit. Ja, Atassumminngaanniit isumaqarpugut, qinersisartut nalunngittariaqaraat sunaana naatsorsuutigissallugu. Minnerunngitsumik aamma maannga qinnuteqartussat aatsitassarsiorniarlutik. Suna naatsorsuutigissallugu. Soorunami akiminnut taanna ilannguttussaagamikku. Uanimi soorlu. Taava, ja. Ila, nalunngittariaqarpaat, aalajangertariaqarput, imanna ukiut 10, ukiut 20, suna pivarput, imaluunniit kommissioniliiqqaasut appanaasut. Uanimi periarfissaareerpoq, aap, royaltyp taakku tassa, ja, atuutilertorneqarsinnaanissaannut periarfissaqarpoq, allanngortinneqarsinnaavoq aamma allaqqareerpoq. Ja. Taanna utaqqissutilaarsinnaannginnami. Qinersisartut nalunngittariaqarpaat suna naatsorsuutigissallugu, aningaasat qaqugu isaalersinnaappat, qinnuteqartut naatsorsuutigisariaqarpaat qanoq akiliisariaqarsinnaanertik qinnuteqarnerminni iluatsillugu. Atatillugu. Kisianni takusinnaareerpaat uani periarfissat allanngortinneqarsinnaajumaartut piffissap ingerlanerani soorlu aamma oqaatigineqareersoq. Tassami milliardinik aningaasaliigaanni taava aamma soorunami piumasaqassapput ima sivissutigisumik taakku utertinniarparput. Taakku iluanni royaltymik akiliinianngilagut. Taava pitutaasuugut Kalaallit Nunaat. Taamaattumik nalunngittariaqarpaat piffissap qanoq ilinerani taamani akiliisariaqassuugut. Asuli toqqortuinnartoqarsinnaanngilaq, oqartariaqarpoq ukiut ataaseq qaangiuppat imaluunniit ukiut tallimat. Imaluunniit 10. Inatsimmi allaqqareerpoq toqqortorneqanngilaq, periarfissaat uku akileraaruseriaaseq ima allanngortinneqarsinnaavoq. Tassa nalunngilarput taamaappoq. Kisianni taamanna qinnuteqartut aningaasarparparujussuaq milliardinik aningaasaliisut naatsorsuutigisariaqarpaat sunaana pissagipput, qaqugu taamani piumasaqassavisi. Ukiut 10 qaangiuppata, imaluunniit ukiut tallimat, imaluunniit ukioq ataaseq. Qujanaq. IA-minngaanniit ilassutissavarput. Aatsitassarsiorfik maanna nalinngilluagarput tassa nalunaq, Qaqortormeerpassuasiit suliffigisarnikuusaat. Ukiuni kingullerni annaqqatalaaginnaavilluni ingerlasarpoq. 5 procentimik, 7 procentimilluunniit royaltymik piumaffigisimasuugutsigit ingerlasinnaanavianngikkaluarpoq. Taamaattumik mianerseqqissaartariaqarpugut aatsitassarsiorfigissavagut akilersinnaanersoq misissorluarlugu. Iluanaaruteqalaaginnartarpata procentimineeqamik. Taava 5 procent, 7 procentimik piumaffigigaluarlutik iluanaarutissaarutissavarput. Taamaalilluta nunatsinninngaanniit qimaatissavarput. Taanna ajorpoq. Aamma pisuussuteq qaqinneqassaguni aningaasartuuterparujorujussuarnik atueqqaarluni qaqinneqartariaqarpoq, sulisorparujussuit ateqqaarlugit. Sulisut nunatsinneersuuppata taakkua akileraarutaat pissavarput. Takorloorsinnaavara pisuussut qaqinniarnerinnaani immaqa 90 procent tikillugu aningaasartuutit, sulisunut aningaasartuutigineqartarput. Tassa taakku nunatta iluanaarutissai, nunatta sulisui, nunatta innuttaasut sulitikkutigivut. Ilussutissaqarpusi Siumuminngaanniit. Naatsunnguamik. Siumuminngaanniit ilussutissaqarpusi. Qallunaat Nunaanni Coca-Cola akileraanngisaannarpoq. Sinneqartoorneq ajorami. Sinneqartooruni selskabsskatsimik akiliisussaagami. Taamaattumik nunatsinni oqaannarsinnaanngilagut sinneqartoorussi akiliimaarpusi. Piumasaqartariaqarpugut, aap oqarpoq, soorlu aqutsisut oqarpoq periarfissaaraarput. Periarfissat taakku iluanni aalajanginngikkutta, aalajangertariaqartugut una, aalajangerit aatsaat piviusunngortissavarput, taakkua iluanni arlallit qinigassaapput, taava qinigassaqartariaqartut uagut qinerparput, annissorneqartut akilerneqartariaqarput. Coca-Cola ilumoorpoq, akiliinngisaannarpoq, selskabsskatsimut iluanaarneq ajorami, kisianni ingerlajuarpoq. Nalunaq ukiut qassit sinneqartoornerni ingerlava, naluarput eqqortumik naatsorsuutit uagutsinnut takutittarnerat. Naluvipparput, selskabit pikkorissupilussuupput sinneqartoornaveersaarnissamut, pingaartumik nunamut allamiut. Assersuutigiinnarlugu London Mining massakkut ila selskabimik allamik pilersitsimut akilerarfiunngitsumi. Nunatsinni aallartissanik taava qanillutik ilisimassavarput sinneqartooruni akiliimaartoq. Naluarput. Taamaattumik aallaqqaataaninngaanniit piumaffigisariaqarparput, akiliisariaqarpusi annissuissagissi. Tassa. Aatsitassarsiornermut naalakkersuisoq. Aatsitassarsiornermut naalakkersuisoq ilumuunngilaq Siumuminngaanniit. Soorunalimi Coca-Cola taamatut assersuutigalugu ila uani saqqummiiniarneq aatsitassarsiornermut sanilliukkuminaatsupilorujussuuvoq. Kisianni una ilumoorpoq, nunarsuarmi suliffeqarpoq nunarsuaq tamaat atorlugu sulisunik. Taavalu naatsorsuutitigut assigiinngitsutigut nikerartitsisinnaasut nunaminngaanniit nunamut. Uani aatsitassarsiornermi inatsisip aamma pitsaaqutigivaa Danmarkimi piginngisaat, tassalu nunarsuarmi akiliititat ilumoortut, eqqortut aallaavigalugit najugaqatigiinnissamik piumasaqaat. Taamaalilluni nunatsinni aamma inatsisitigut Finn Karlsenip assersuutaa Siumut isigereerlugu aamma upalungaarsimaffigivarput. Taamaalilluta aamma nakkutilliinigut annertuumik aningaasartuutigissagutsigit aamma aatsitassarsiorfiup inatsisip iluaniereerpoq aningaasartuutigut taakku suliffeqarfimmut pineqartumut ingerlateqqissinnaallugit taassuma akilissammagit. Taamaattumik nakkutiginerat uagut inuiaqatigiit akilernagu taakku nakkutigineqartut akilissavaat. Tassani soorunalimi assigiinngitsutigut uani taamatut ersisaariutigaluni aammalu suliffeqarfissuit akerartuutigalugit uani ineriartortitsinermik pilersaarusiornermik ingerlataqartoqarsinnaanngilaq. Arlaatigut isumaqatigiinniartariaqarpugut, aamma taakku pisinnaasaat maani nunatsinni pisariaqartikkatsigit taakku pisinnaasaat akilertariaqarpagut, kisiannili aana anguniagassarput inuiaqatigiittut aningaasat amerlanerpaat nunatsinnut nakkarnissaat. Qujanaq, oqallinneq tassunga tunngasoq nuannertupilussuusinnaajunnaartoq aamma sivisoorujussuarmik eqqartorsinnaannguatsiaraluarpoq. Kisianni Facebookimi apeqqutini maannakkut saassavagut. Yes, taava Anda Poulsen ima aperigami. Apeqqutigerusuppara angutit nunatsinni tamarmik nakuusertarnerat ajornartorsiutaaqisoq partiissinni suut periarfissat atorlugit iliuuseqarfigisinnaavisiuk? Tassa nunatsinni nakuusertarneq kikkummita tigussaasumik qanoq iliuuseqarfiginiarpaat? Siulliup Partii Inuit. Qujanaq. Uagut ineriartorneq ilisimavarput nunatsinni qanoq ingerlasoq. Aamma ilisimavarput angutaannaanngitsut nakuusertartut, kisianni aamma arnarpassuaqarpoq nakuusertartut tarnikkut naalliutsitsisartut. Pissutsit tamakkua pissuteqarput annertoorujussuarmik inuit atugassaatigut artorserneqariartuleraangata akiligassatigut allatigullu sullinneqarnikkut inorsinneqarlutik inuuleriartornerminni ajornartorsiutit pileriartortarput. Tamanna politikkikkut aqutsinermi akisussaaffik annertoorujussuaq eqqumaffigisassaasoq. Tassaniipporlu aamma Soorlu massakkut angajoqqaaninngaanniit meeqqat arsaaginnarneqartarput ukiumut millioni sinnerlugu meeraq ataaseq akeqarpoq, meerarpassuit massakkut 200 sinnerlugit utaqqisuniipput nuunneqarnissaminnut. Taakkunani angajoqqaavi sullinneqarpat? Angajoqqaat nukillaarsagaapput, immaqa uffa pisariaqartitsisut, taamaattumik uagut sullikkusoqaagut angajoqqaat qitiutillugit meeqqat toqqissisimasut maani pilersissallutigit. Kisianni uannakuusartarneq eqqartorneqarpoq. Tigussaasumik qanoq iliornikkut pakkersimaarneqartariaqarpa? Ima qanoq suliniuteqarniarpisi tassa taanna apeqqutaa nakuusartarneq pillugu? Uagut qaqikkusupparput sinerissami Kujataani, qeqqata tungaani, avannaata tungaanilu inuunermut tunngasumik uagut inuusaaserput aallaavigalugu ineriartortitsivimmi aamma inuttut anersaartorfissaqarnissarput pisariaqarmat, inuttut ineriartorneq pillugu ilinniarfeqalertariaqartoq, matematik kisiat ilinniarneqarsinnaanngilaq, inuttut inuuneq pingaaruteqaqaaq. Taanna atuarfitsialami. Tassa taassuma iluaniipput annersaasarnermut tunngasut annertoorujorujussuit, inuit asuliinnaq annersaaneq ajorput, kukkutaartarput pisariaqartitsisarami tarnikkut ikiorneqarnissaminnik. Siumuminngaanniit nakuusartarneq pillugu qanoq, Siumuminngaanniit tassa nakuusartarneq pillugu qanoq iliuuseqarniarpisi imaluunniit Siullermik oqaatigisariaqarpoq nakuusartarneq, annersaasarneq, ineqatinik annersaasarneq akuersaarneqarsinnaanngilluinnaqqissaarpoq. Nalunngilarput massakkut annersaaneq pineqarpoq unataaneq, kisianni unataanerinnakku ineqatit naalliutsinneqarneq ajorput. Soorlu oqaaseqartut siulliit oqaatigigaat, oqaatsit atorlugit, taamaarujorujussuaq naalliutsinneqartarpoq ineqatigut. Angutaagaluarneq, arnaagaluarneq taanna pineqartarpoq. Kisianni ullumikkut tamanna atugaarujussuarnerata qaangerniarnissaanut sulisariaqarpugut, inuit pitsaanerusumik atugassaqartinneratigut, inuit periarfissaqartinneqartariaqarput inuttut salinneqarnissaminnut, inuttut salinneqarsinnaatinnatik pissuseq taanna ingerlatiinnavittarpaat. Taamaattumik meeqqat aamma isigitinneqarnerat tassani peqqutaaqataasorujussuuvoq, filmit, videot, spillit, sunaluunniit tamarmik sunniuteqaqataapput, taamaattumik tamakkununnga eqqarsaqqissaartariaqarpugut ilumut meerartagut killeqanngitsumik tamakkununnga ilinniartissavagut, isiginnaartissavagut. Tassani uani apeqqutigineqaraluarpoq angutit unataasarnerat, kisianni aamma arnani taamaateqarpoq soorlu oqareersoq. Tassa siunissamut suliariartariaqarpugut, kisianni taamatut oqartassanngilagut siunissami imatut pilersaaruteqarpugut, aamma ullumikkoqarpoq, aamma aqaguaqarpoq. Ullumikkullu aqaguulu pisut qimaanerlugit siunissami pilersaarusiaraluaratta oqimaanerujorujussuarmik sulissuugut, ullumikkut pisut aamma aallaavigisariaqarparput. Taamaattumik ullumikkuminngaanniit ilaqutariinnut sullissineq pitsaanerungaartariaqarpoq, meeqqat sullinneqarnerat pitsaanerusariaqartorujussuuvoq. Qanoq pitsaanerussagamik? Tassa inunnik sullissineq pitsanngorsartariaqarparput, periarfissaqartinneqartariaqarpoq, inunnik toqqaannartumik allaffissorpallaanngitsumik inunnut sullissinnaaneq angusariaqarparput. Inuit ullumikkut inunnik sullissinissamut ilinniarsimasut allaffissornerujorujussuarmik sammisaqartinneqartarput, inuk sullinniagartut ilaatigut piffissaqarfigarpiarnerluni ajorpaat. Inuulerinermit toqqaannavissumik inuulerisinnaanermik periarfissanik pitsaasunut ammaasariaqarpugut. Taamaasilluni pitsaanerusumik ilaqutariit imminut salinnissaannut ikiuutariaqarluta. Ukumi nakuusertartunut tunngasut inunnut sullissinerunngitsoq. Nakuusertarneq pillugu tassa qanoq? Tassa taanna oqarpugut akuersaarneqarsinnaanngilluinnarpoq ineqatinik unataasarneq, nakuusartarneq akuersaarneqarsinnaanngilaq, kikkunnulluunniit arnanuugaluaruni angutaagaluartuni akuersaarneqarsinnaanngilluinnaqqissaarpoq. Taava ullumikkut ilaanni taamaattunik inuppassuit isiginnaaginnartoortarput. Aamma unnarluutiginnissinnaasariaqarput, ammasumik eqqartortariaqarparput, mateqqasumik eqqartuinnarnagu, kanngugiinnaarlugu avammut erseqqissumik oqallisigilillaritsigu, aatsaat taama pitsaasumik angusaqassagut, soorlu meeqqat atornarlunneqartarnera ukiuliup matuma siorna. Eqqartorneqanngisaannarpoq, kanngugineqarpoq eqqartorneqarnissaa. Massakkut ammasumik eqqartuleratsigu sukkasoorujussuarmik siuariartorpugut, suli naak taamaateqaraluartoq. Massakkut aamma tamakkua ammanerusumik eqqartortariaqarpagut. Sullissisut toqqaannartumik sullissisinnaanerat ammaaffigisariaqarparput ikiorlugit. Siumuminngaanniit tassa. Siumuminngaanniit taama isumaqarput, IA-minngaanniit ilissi nakuusertarneq qanoq iliuuseqarfiginiarpisiuk? Politiit kisitsisaataanni takuneqarsinnaavoq nakuusertarnerit amerlerpaarpaartaat immaqa 90 procentit sinnerlugit. Imigassamik pissuteqarput. Tassa aaqqinniagassaq taanna qiterpiarpiarpiaa. Inuit Ataqatigiinninngaanniit qineqqusaarutinik ilaavoq imigassamik ajornartorsiutillu katsorsartinnerat akeqarunnaassuseq. Tassa ajornartorsiutit 90 procentia qanoq iliuuseqarfigisinnaavarput toqqaannavissumik. Aamma immikkoortittariaqarparput pissaaleqineq pissutigalugu imaluunniit imigassamut akissaaleqineq pissutigalugu ineqatinik tillinniarfigalugit arsaarinnittarnerit. Taakkua ersersiinnarpaat inuit ajornartorsiutillit imigassamik pissarsimallit qanorluunniit iliorsinnaasut. Isumaqarpunga uanga, qineqqusaarutinik taanna ilannguppara. Imigassap akisunerujorujussuaq siunertarineqanngitsunik amerlasoorujussuarnik kinguneqartarpoq. Ajornartorsiutit imigassap qanoq iliuuseqarfigineratut akiorsinnaaqaarput. Atassumminngaanniit isumaqatigaassi katsorsartinneq akeqassanngilaq. Apeqqutigineqarmat uaguttutoorlu annersaasarneq. Nunatsinni tamatta nalunngivipparput akuerineqarsinnaanngitsoq. Aamma anguterparujussuulluta immaqa taamaasinnaasarpugut. Atassutip partiiminik anguniagarivaa inuk qitiutillugu sulineq. Taamaattumik tamakku taamatut ingerlasut suliassat uku qamaniuna ajortumik peqarami. Inuk qamani ajortumik peqanngikkunik ineqamminut aappaminnulluunniit taamaaleersinnaanngilaq. Aatsaat sakkortuumik peqarani taamaasinnaasoq, taamatut iliaqartarsinnaavoq. Kisianni suliarisassat. Angullu aappaalu aamma suliarisariaqarput. Aamma ilaquttariit ataatsimik aamma suliarisinnaasariaqarparput. Taama isiginngikkutta pissutsit ilorraap tungaanut ingerlasinnaannginnami. Tassa tigussaasumik qanoq iliortoqartariaqartoq nakuusertarneq? Massakkut illoqarfikkaartuni imaluunniit kommunikkaartuni aallartinnikuugatta katsorsaavinik peqartariaqarpugut tamakkununnga. Imatut ataasiakkaat iliarnagit. Tamarmik illoqarfiit peqartariaqarput. Illoqarfiit tamarmik katsorsaavinik peqartariaqarput, katsorsaqatigiit ilissi taanna isumaqatigaasiuk? Qujanaq, uanga taanna apeqqut imatut akerusuppara. Inuk kinaluunniit ilumigut ajornartorsiuteqaruni soorunami arlaatigut iliuuseqarnikkut anisinniarsarisarpaat taakku. Taamaattumik uagut eqqukkusupparput. Nipikilaarama. Taamaattumik uagut eqqukkusupparput tarnip pissusaanik ilinniartitsinerit kalaallisut oqaatsigut atorlugit taakkua periarfissarsiuttariaqarpugut ilinniartitaanerup iluani pitsaanerusumik. Taamaaliunngikkutta ajornartorsiutit qiterisaat tikinnavianngilarput. Qujan. Demokraatininngaanniit qanoq iliuuseqarniarpisi ilissi? Tassa ajoraluartumik uku annersaasartut siusinnerujussuakkut qanoq pinaveersaartinneqarsimasinnaasaraluarput. Tassa misissuinerit massakkut takutippaat annersaasimallutik isertitsivinnittartut, 22-23-nik ukioqakkajuttartut, ajoraluartumillu taakku aamma ADHD-mik nappaateqartartut. Taamaammat soorunami arlaannik peqquteqavillutik inuit taamatut iliortarput. Siusinnerusukkut iliorsinnaaneq taanna anguniartariaqarparput arlaatigut ujartuilluta aaqqiissutissamik. Isumaqataalluinnarpunga uanga angutinut katsorsaavinik pilersitsisoqartariaqarpoq ajornartorsiuteqartunik imminnut aqussinnaanissaminut. Taamaammat siusinnerusukkut iliornissaq taanna pingaaruteqartorujuuvoq. Ila ileqqorigatsigu nunatsinni 18-iliisullu inuusuttannguagut inersimasunngorputit tassa inuiaqatigiinnut akulerunniarat. Ajoraluartumillu taava inuiaqatigiit akornanniikkunik 22-23 missaani ukioqalerunik qanoq avammut iliuuseqartoortarput immaqa pissusissamisuunngitsumik. Taamaammat siusissukkut iliuuseqarnissaq taanna pingaaruteqartupilussuuvoq. Siusissukkut iliuuseqarnissaq pingaaruteqarpoq. Partii Inuit, naatsunnguamik qanoq ilassutissaqarpisi? Tassuugu tunngatillugu, immaqa misigeqqittariaqarami atorfissaarlutik nunatsinni. Taamaammat ajortuliortarnermut aamma taanna atasorujussuuvoq, taamaattumik uagut siunertarivarput suliffeerarpassuit sumiiffiit apeqqutaatillugit pilersinneqartariaqartut. Taamaasilluni aamma parnaarutiinnarnagit kisianni aamma katsorsarneqartariaqartut ikiorneqarlutik parnaarussivimmi. Pinngortitamillu taava aamma atuilluarnermi pinngortitaq qimanneqarnerani aamma inuppassuit nukillaartitaanikuupput. Taamaammat uagut taanna isumaqarluinnarpugut misigiteqqittariaqarigut kalaallit atorfissaqartut nunatsinni. IA-minngaanniit naatsunnguamik qanoq ilassutissaqarpisi? Tassa. Soorunami inuiaat kalaallit uagut inussiarnertutut, tikikkuminartutut, aammalu ilakkuminartutut taanna tusaamaneqarnerput tanngassimaarutigisarparput. Aamma attatserusoqaarput, Taamaattumik imminortarnerit, toqutsisarnerit, annersaasarnerit, meeqqanik sumiginnaasarnerit atornerluisarnerillu aamma annertuallaartumik atugaanerat taanna oqaluuterinerusariaqalerparput aammalu qanoq iliuusissanik assigiinngitsunik naalakkersuisuninngaanniit pilersaarutinik assigiinngitsunik meeqqanut inuusuttunullu annertunerusumik 25 millionit tikillugit ukiumut massakkut aningaasaliisalerpugut taamaalilluni iliuusisat assigiinngitsut uani pilersaarusiorluakkat siusinaartumik tassa inersimasunngortinnagit meerartagut iluamik toqqissisimanissaanik perorsaaneq assigiinngitsutigut aallaavilik aqqutigalugu massakkut siunnerfigivarput aammalu iliuuseqarfigalutigu. Uanili taamatut annersaasarnerit soorunalimi tamatta uani tusaasinnaasassisugut akuerinngilagut kisiannili sooq taamatut pissulersulertarnerput inoqatitsinnut aamma assigiinngitsutigut nassuerutigalugu uagutsinnut tamatta oqarfigisariaqarpugut annersaaneq akuerinngilarput taamaattumik ikioqatigiitta taanna ikioqatigiinnikkut aatsaat aaqqissinnaavarput. Qinnuigissuassi naakannersimik akisaqqullusi Siumuminngaanniit Naattuaqqamik qanoq ilassutissaqarpisi? Uani tassa ukiut kingulliit qulit qiviassagatta annersaanerit 7000 missaaniipput, kinguaassiuutitigut atornerluinerit 1200 missaaniipput, pinerlittaalititsinni unioqqutitsinerit 55.000-iipput, ingasappallaarujussuaqaaq akuersaarsinnaanngilarput taanna. Taamaammat assigiinngitsunik suliniutinik pilersitsisariaqarpugut. Illoqarfiit ataasiakkaat ilinniarlerussimanngitsuugaluarpataluunniit ineqatiminnik oqaloqatigiinnissinnaasunik ulikkaarpugut atorluarniartigit. Aamma inuit partiianit isumaqatigaarmiiti pinngortitaq atorluarniartigit. Aasaq tamanna Meetik naapippagut Kangerlussuarminngaanniit Sisimiut tungaanut pisitseq 180 kilometeri. Pinngortitamiujoortoq illuatungaatigut Malik Berthelsenillu uangalu tassannga aamma ingerlaarpugut. Nukiut allamut atertigit pinngortitami tassa katsersaavissaq. Qujanaq. Atassumminngaanniit Naattuararsuarmik. Tassa uani qujartorneqarpoq apeqqutertuminngaanniit qanoq iliuuseqartoqassava. Atassumminngaanniit tigussaasumik oqariartuutigissavarput. Aamma meeqqat atuarfianni maannakkut ingerlanneqareersoq. Samtale i stedet for vold, annersaanat oqaasinngortitsisaq. Taanna annertusarneqartariaqarpoq, aamma pisortaninngaanniit akisussaaqataaffigineqartariaqarpoq. Inuk misigitinneqartariaqarpoq aamma annersaareersimasoq, aamma inuttut naleqartoq. Taamaattumik maannakkut killiffigisarput suliffissaaleqineq aamma qaangerniartariaqarparput qanoq iliuuseqarnitsigut. Aammalu inuk annersaasimasoq suliffeqarsimanngippat arlaatigullu naleqartutut misigissaguni aamma samfundstjeneste massakkut periarfissaalernikoq nunatsinni atorluarneqarnerusariaqarpoq. Qujanaq. Demokraatininngaanniit Naattuararsuarmik ingerlaqqiliippunga apeqqummi allamut. Aap, una oqaatigiinnarsimavoq tassami assersuutigiinnarlugu angerlarsimafferpassuarnik perulluliornerpassuit. Taakku arlaatigut unitsinneqartariaqarput. Ilaatigut soorlu politiit takkukkaangat arlaat unnuitittarpaat isertitsivimmik kisianni kingorna annertunerusumik sammineqartarnatik. Uagut kalaaliusugut Kalaallit Nunaanni innuttaasuusugut ilikkartariaqarparput aamma ajornartorsiut eqqartussallugit. Iluamik eqqartorneqarpat taava pisariaqanngilaq imigassartorluta ajortuliorujussuassalluta. Qujanaq. Kattusseqatiginninninngaanniit Naggataamik qanoq? Inoqatitsinnik nakuusertarneq aammalumi nakuusernerup kinguneranik toqumik kinguneqartarneq nikassaasarnerit kialluunniit akuerisinnaanngilai. Tamatumalli qiterpiaa sunaava imigassaq ikiaroornartoq. Piffissap kingulliup takutereerpaa Qaqortorluunniit piffissami sivisoorujussuarmi pitsaaliuisumik peqanngilaq. Tusagassiuutitigut sammineqartajoorpoq, tassaagaluarpoq tamakkua sulisussat. Kisiannili imigassap qitia aallaaveqartariaqarpoq imigassaruna ersinaqisooq. Imigassaruna nunatsinnut eqqunneqarnikoq aamma assigiinnarpaa piumasaqarsinnaassalluta taama ajornartorsiutaatigissappat anisissinnaallutsigu. Sapiissuseqartariaqaraluarpugut inuiaqatigiit, imaanngitsoq inuiaqatitta karsianut taamaallaat immiisinnaammat tunaartarineqassasoq. Aamma assigiinnarluinnarpaa ikiaroornartoq. Ikiaroornartulerisunik nunatta karsia sulisuutitaqarpoq inunnik tallimat missaanniittunik. Kisianni nalunngilarput ikiaroornartoq eqqunneqarsinnaanera inerteqqutaavoq, soorliuna taama tungaatigisoq aningaasannguaq. Aningaasannguaq piinnarlugu. Isumaqarpunga tassani ilanngaaserisunik assut Nukittorsaasariaqartugut pingaartumik immaqa aallaavii Kastruppiusinnaavoq, Aalborgiusinnaavoq, taakkua annertunerpaamik inuttalernerisigut immaqa eqqussiniarneq killilerneqassagaluarpoq aammalu annersaanerit imaluunniit pinaveersaartitsiniarnerit sakkortunerusumik suliarineqalerlutik. Qujanaq. Uagut taava partiinut qujavugut, taava Facebookimi apeqqutit aappaannut saassaagut. Aningaaq Kero ima aperivoq: Kujataani naatitanik pilersuisinnaaneq nunatsinnut iluaqutaasussaq qanoq isumaqarfigineqarpa partiinit tamanit, qanorlu annertusarniarneqarsinnaava? Naatitat Kujataaniittut qanoq annertusaaffigineqarsinnaappat Siumuminngaanniit? Ja, tassa uagut Kujataaninngaanniit siuttuuvugut nunatta pilersorneqarnissaanut suliniutigut maani ingerlakkatsigit. Taamaattumik nuannaarutigiuarput soorunami maani Siumut aquttuulla naalakkersuisup Ane Hansenip Kujataani nersualaarmagu siuttuusunik nunatsinni pigisagut naatitat pitsaasumik ingerlakkatsigit. Aammami taamaattoriarpugut uagut atorfissaqartitagut soorunami maani nunatsinni pilersinnaasinnaasagut pilersittariaqarpagut. Qanoq iliornikkut? Tassa maannakkut ajoraluartumik naalakkersuisut aningaasaliinngillat. Naak oqartoqaraluartoq naatitsisunik annertuunik pilersitsisoqassasoq. Taanna isumalluarfigisimagaluarparput soorunami maani Kujataani kisiannili taanna taamatut oqalunnguariarlutik kisianni piviusunngortinngilaat taanna neriorsuutit. Ilissi qanoq iliuuseqarniarassi? Taamaattumik taanna uagut Siumumi isarutta soorunami taanna pingaartillugu aamma suliarissavarput. Nalunngilarput annertoorujussuarmik maani Kujataaninngaanniit nunarput aamma pilersorsinnaallugu ulloq manna tikillugu aamma tamanna takutereeratsigu. Qanormi iliornikkut annertusarneqartariaqartigu? Annertusartariaqarparput soorunami tamatta suleqatigiilluta maani. Aamma nunanut tunngassuteqartunik sulerusuttut arlaqaqaat. Ajornartorsiutaat aajuna assartornerisa akisuallaarnerat. Taamaattumik maani isumasioqatigiinnerit ingerlanneqartut aamma ersarissumik suaarutigaat tamakkuninnga suliaqartut. Assartuinermut aki appartinneqanngippat. Taava nunatsinni Kujataani tunisassiornerit taama ingerlattut akilersinnaanavianngillat. Taamaattumik qangatut inisseqqittariaqarparput. Assartuinermut attuumassuteqartut tamakkua suulluunniit nunatsinni suliarisagut assartuinermut aki taanna appartinneqarnissaa. Qujanaq, Siumuminngaanniit. Kattusseqatigiinninngaanniit qanoq iliuuseqarniarpisi? Nappaanikuusi kattusseqatigiinniit. Aap, kattusseqatigiit partiiani pingaartereerparput nunatta pisuussutaasa atorluarneqarnissaat. Taamaammat aamma qineqqusaarnermi matumani erngup nukianik nukissiuutit pilersittagaat nukerujussuaq ullumikkut tamakkiisumik atorneqanngitsoq. Taassuma atorluarneqarnissaa aamma naatitsinermut tunngatillugu. Siunnersuutitta ilagivaat taanna nukik ima annertutigisoq atorneqarneq ajortoq suliffissaqartitsinikkut aammalu suliffinni pilersitsinermut annertuumik atorneqarsinnaasoq. Taamaaliornikkut aamma Kujataaniinnaanngitsoq kisianni aamma avannaani naatitsisalereerput tamakkua annertusarneqarsinnaapput nukiut pigisatta akileriikkatta, tassami soorunami akiligassaqarpugut, kisianni nukiut pilerseriikkatta atorluarneqarneratigut suliffippassuit aamma pilersinneqarsinnaapput tassani. Taamaaliornikkullu naatitat aamma amerlanerusut pissarsiarineqarsinnaallutik. Naggataatigut oqaatigerusuppara Kujataani maani aamma naatitsinermi suliallit nersortariaqarput annertuumik tapersersorlugillu suli annerusumik pilersitsinissaat aamma qulakkeerinniffigeqatigisariaqarpagut. Qujanaq. Atassuminngaanniit nappaanikuusi, apeqquteqartumik qanoq akissutissaqarpisi? Aap, Atassuminngaanniit naatitat nunatsinni piorsarneqarnissaa aamma pingaartittuartarpaa. Tunitsiviit pitsanngorsarneqarnerusariaqarnerisigut tassanngaanniit siuttuuffigerusuttarparput, taavalu aamma suliffissani pilersitseqataasinnaammata, taamaasillutillu aamma importit tikisitat annikillisarneqarsinnaagami. Una aamma taagusuppara Kujataa kisimi piorsaavigineqarnissaat naatsita tungaatigut isumalliutigineqartarpallaarnera aamma qiviaraanni. Avannaata tungaa kangerloqartarpoq aamma kiatsinik. Tamakkua aamma piorsaavigineqartuuppata aamma suliffissat amerlanerusut tassaniittugut aamma pinngorneqarsinnaagaluarput. Tassami taama isumaqarpunga, Demokraatini nappaanikuuvoq. Tassami ilaatigut aamma ajornartorsiutit sorlaviatigut qiviarneqartussaapput. Assersuutigalugu savaatillit amerlasuut maalaarutigisarpaat imaanngitsoq tapiissutinik perusullutik, kisianni periarfissaqarusupput aningaasanik attartuinissamut. Assersuutigiinnarlugu nunagissaaneq ingerlanneqaraangani, naatitanut pilersitsileraangani, taava nuna atugaa nammineq pigilersinnaanngilaat. Nammineq pigisinnaanngilaa taava bankimi qularnaveeqqutitut atorsinnaanagit. Nammineq savaatillit amerlasuut oqaloqatiginikuusagut kissaatigigaluarpaa nammineq nunaq pigisinnaallugu taava qularnaveeqqutitut aningaasanik attartuisinnaallutit. Massakkut taamaallaat aningaasanik atorsinnaapput soorlu traktorinut allanullu. Taamaalinikkut aningaasat pitsaanerusunik kaaviiaarsinnaapput taava suli ineriartorsinnaallutik. Massakkut pissutsit pitsaapput, assersuutigalugu Kalaallit Nunaanni Brugsenimi annertuumik pisipput, politikkerivaat tassa Kalaallit Nunaanninngaanneersut pinngortitaq atorusullugit, suli tamakkua ingerlanneqartariaqarput siunissami. Qujanaq Demokraatininngaanniit. IA-minngaanniit nappaanikuuvoq, Kujataani naatitat atorluarnerunissaat qanoq periarfissiuneqassava? Tassa siullermik erseqqissarusuppara naalakkersuinikkut naatitsinermik inuussutissarsiut siuarsarneqarnissaa aatsaat taama pimoorussaatigisumik aningaasalersorneqarluni ingerlanneqarmat, maannakkut aamma uumasuuteqarnermik nunaateqarnermillu inuussutissarsiut siuarsarsinnaaqullugu inuili annertusarneqarpoq. Neqi A/S nutaaq pilersinneqarpoq taanna 43 millioninik naleqarpoq, taamaammat naalakkersuinikkut iliuuseq aallartinnerat aningaasalersuinermik malitseqarpoq. Aamma inuussutissarsiutinik nutaanik pilersitsiniarneq piviusunngortikkusullugu ukiunilu kingullerni erngunut ukinganik nunatsinni pilersuineq 70 procentimik pereersimammat inuussutissarsiutinik nutaanut aningaasaliinissamut aningaasaliissutaasartut erngunut ukissiorfiinik sanaartornermut sineriammut pisariaqartitanut nuutikkusupparput. Imaappoq eqqartuinnanngilagut imminut pilersorneq naatitsineq inerisarusullugu, kisianni aningaasartassaasut aamma suminngaanniit aaneqarnissaanik neqerooruteqarpugut partiinut allanut isumaqatiginninniissutigisassatsinnik. Inuit maani Kujataani naatitsinermut suliaqartut ilisimasaminnik annertusaasimasut pigereerparput, politikkikkut utaqqisaaginnarpoq tigissaasunik iliuuseqarnissaq, uagullu maannakkut piareersimavugut iliuuseqarnissaq. IA-minngaanniit piareersimappat Ilissimi Parti Inuit. Ja, tassani ajornartorsiut anginerpaartarigunarpaat assartuineq. Tassa taanna assartuineq taamatut naatitanik aallussissagaanni assartuineq pingaaruteqartorujussuuvoq maannakkut savaatilinnik peqatigiiffiisa qanittukkut eqqartorpaat assartuineq taanna ajornartorsiutigineqartoq assut. Taamaattumik assartuinermi pilerinarsinnaavoq savaateqarfiit aqqusineqareersut illoqarfiit tungaanut aqqusinnarneqarsinnaappata. Taanna oqilisaaterujussuusinnaavoq. Taava aamma kisianni manna Kujataa eqqarsaatiginerup Nuuk Kangerlui, Kangerlussuit taakku kiattaqisut aamma naatitsivigineqarnissaminnik piukkunnartorujussuupput. Aamma eqqaasavara Avannaani Qeqertarsuarmi aamma naatitsimaneq taanna tapersersortariaqaripput. Taamaattumik tamarmik tapersersortariaqarput. Assartuineq pitsanngorsaavigineqartariaqarpoq, sammisat taanna tamaanga killikkallassaaq partiit tamarmik oqaaseqarmata. Taava isiginnaartuninngaanniit apeqquteqartoqarusussinnaanerpa qineqqusaartuni? Aajuna. Tikikkumaarpunga taakkua. Ingerlatilaarsinnaavisiuk? Sofia Ottosenip eqqartortuarparsi inuusuttut folkeskoleminngaanniit katataallutik atuarfimminngaanniit aninikut. Qanoq pitsanngorsaaffiginiarpisi katataanikortai? Katataanikkut qanoq pitsanngorsaavigineqarpisiuk Partii NU siulliullugu? Tassa meeqqat atuarfianni arlalippassuit meeqqat atuarfianninngaanniit naammassereerlutik uniinnartartut arlaqarput. Tamanna piaartumik siusissukkut qanoq iliuuseqarfiginngikkaanni unittooraluttuinnarneq inuup atorfissaqanngissutsi misigileraangamiuk suli nakkaraluttuinnartarpoq. Taamaattumik aajuku iliuusissat inuusuttunut piukkunnarluinnartut tassa sapinngisamik eqqumiitsuliortortagut allatigullu suliaqartortagut taassuma tungaatigut piginnaanillit atorluartariaqarpagut, suliaqartitsisariaqarput sullivinnik taallugit kulturværkstedinik, multiværkstedinik, allatigullu aamma soorlu aalisartortagut, piniartortagut, tassaammat taakkua atorluarneqarsinnaasut, taakkua unittoornikut taakkununnga peqataatillugit aqqutissiuussaqataatillugillu. Taamaattumik kinaluunniit inuusuttoq misigisimasariaqarpoq siunissaqarluni, atorfissaqarluni, tunniussassaqarlunilu. Partii NU taama isumaqarput. Kattusseqatigiinninngaanniit nappaanikuuvoq. Aap, tassa taanna ilisimalluarparput. Tassa imaammat meeqqat atuarfianni anisartut ajoraluartumik amerlasoorparujorujussuit ukiut tamaasa ilinniarnissaminut qinnuteqaraluarlutik ilinniarfissanik assigiinngitsunik tiguneqarneq ajorput inissaqartinneqannginnamik. Taamaattumik kattusseqatigiit partiiani siunnersuutigaarput Qaanaami, Upernavimmi, Uummannami, Qeqertarsuarmi, Paamiuni, Nanortalimmi, Tasiilamilu ilinniarfinni pilersitsisoqartariaqartoq. Tassaniippoq aamma inuusuttorparujorujussuit ingerlariaqqinngitsoortartut. Illoqarfiit taanngilagut allat ilinniarfissanik peqareermata. Taakkualu eqqarsaatigalugit aamma naluneqanngilaq massakkut Naalakkersuisut, massakkut naalakkersuisuugallartunngortugut iliuusissamik assigiinngitsunik pilersaarutinik suliaqareerpugut aammalu immikkut aningaasaliissuteqareerluta, taamaattumik inuusuttut inuusuttuaqqallu pitsaanerusumik siunissaqarnissaat aallartisareerparput. Uagut aamma kattusseqatigiinni massakkut qineqqusaarnitsinni oqaatigivarput 11. klassit atuarfimmi pilersinneqaqqittariaqarput, pissutigalugu 10. klassimi anigaangamik inuusuttuaqqat uggornaraluartumik angusaat naammaginarneq ajorput, taanna atuarfitsialaap qiteqqunnerani nalilersuinermik takuneqareerpoq uppernarsineqareerlunilu. Taamaattumik pisariaqartinneqarpoq inuusuttuaqqat atuarfimmi anisiinnarnagit periarfissinneqaqqittariaqarput suli ukiumi ataatsimik, taamaalillutik ingerlariaqqinnissaminnut nukissaqarnerullutik periarfissaqarnerussammata. Qujanaq. Anton Frederiksen, qujanaq. Demokraatininngaanniit. Aap, qujanarsuaq. Tassa periarfissat assigiinngitsut atorneqartussaapput. Assersuutigiinnarlugu Naalakkersuisut qinnutiginikuuaa aningaasat amerlalaartut immikkut atorneqarsinnaassasut 15 ukiullit, 18 tungaanut ukiullit. Tassa sammineqartariaqarput. Taamaammat aamma assigiinngitsut aallartisarparput, assersuutigalugu misilillugu bootcampi misilipparput. Tassa inuusuttuaqqat tassani sammisaqartorujussuullutik assigiinngitsunik sakkortuunik. Tamakkua siunissami siaruterneqarsinnaapput nunatsinnut. Kisianni aamma isigisariaqarparput sooruna taamaattoqarnersoq. Sooruna meeqqat atuarfiat qimattarpaat meeqqat taama amerlatigisut oqaannarnik piginnaasaat appasippallaarlutik. Uagut isumagut naapertorlugu suli meeqqat atuarfianni nukittorsarneqartariaqarpoq, assersuutigalugu skoleinspektørit atuarfimmi pisortat taakkuusariaqarput atsiornikkut kontraktiliorneqartariaqartut, taava angusaqarfiusumik sulisussaallutik. Taassuma saniatigut aamma ilinniartitsisut suleqatigalugit suli ilinniaqqinnissaq ilinniartitsisut angusariaqarpaat. Taassuma saniatigut aamma inunnik isumaginninnikkut arlaatigut meeqqat ajornartorsiuteqarpat, taava inunnik isumaginnittut sullissisinnaasut atuarfinni peqarnerusariaqarpugut, taamaalinikkut ilinniartitsisut nukissanik atorsinnaavaat meeqqat ilinniartitsinissamut. Qujanaq. Atassumminngaanniit ukua Nakkatataanikunik taasai qanoq iliuuseqarfiginiarpisigit? Sofia apeqquteqaatigisaa ersarittorujussuuvoq, maannakkut Kalaallit Nunatsinni katataasimasut aammalu suliffissaaleqisut aamma immaqa taamatut taaneqarsinnaapput, qanoq iliuuseqarfigineqassappat. Siullermik una meeqqat inuusuttullu eqqarsaatigalugit katataasimasut meeqqat atuarfianninngaanniit ikaarsaariarfinnut angummassinnaanngitsut periarfissarsiuunneqarnikuupput pisortaninngaanniit ilaatigut piareersarfiit aqqutigalugit ikaarsaariarsinnaassallutik. Aammalu Atassutip siuttuuffiginikuuaa kalaallisuinnaq oqaasillit aamma nunatsinni nammineq assassornikkut suliaqarnermut ilinniarfigisinnaasaanik piorsaanermut. Taamaalillutik inuttut naleqassusaanik pinnguartitseqataallutik. Maannakkut ilaatigut tikissimavarput inuusuttorparujussuit meeqqat atuarfianninngaanniit anisut ilaatigut bootcampit allaqqassuillu massakkut aningaasartarfigilerpagut pisortaninngaanniit, taamaattumik Atassumminngaanniit oqariartuutigaarput meeqqat inuusuttuaranngoqortut katataasanngippata efterklasse eqqunneqaqqittariaqartut, taamaalillutik timikkut tarnikkullu piareersimanerullutik ilinniarfinnut isersinnaaniassammata aningaasallu ukua pissarsiarissagutsigit inuit naleqassusaat pinnguarteqqittuassagutsigu suliffissanik tuniorartariaqarpagut, sulilerseqqittariaqarpagut sulisinnaasut innarluuteqaraluarpata luunniit. Qujanaq. Siumuminngaanniit qanoq iliuuseqarniarpisi apeqquteqartoq pillugu nappaanikuusi. Siumuminngaanniit. Uani 18-inngaanniit 25 kiilinik tunngatillugu tassa amerlanerpaasarput massakkiigallartoq taamatut katataarratsit piareersarfimmik isinngitsoortut taakkua katataanikut qanoruna iliorniarigut. Siumuminngaanniit tassani siunnersuutiginikuuarput ukiaq manna, kisianni arlaatigut iliuuseqarfigineqarnissaa tassa ilinniartitsineqartariaqarput aammali pinngitsooratik suliffissaannik neqeroortariaqarpugut. Ujartuisariaqarpugut tassa taamaattunik imaappoq nutaanik suliffissanik pilersitsinissaq pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq. Taavalu taanna najoqqutaralugu inuusuttut tullissai malinnaasissat aamma suliffissaanut tassani ingerlaannavik aamma ingerlaffigineqarsinnaasut uunga asuli akornanni nakkaqattaaginnarnatik. Amerlavallaaqaat katataasut nunatsinni ilinniartitaanerup iluani. Aamma isumaqarpunga uani taaneqartup partiit allaninngaanniit immaqa tunngaviusumik atuuffik arlaatigut iliuuseqarfigineqarnissaa, sukateriffigineqarnissaa ujartuiffigisariaqaripput. Aamma ilinniarfinni sorlermulluunniit iseraanni, kalaaliugaanni, kalaallisuinnaq oqaaseqaraanni, danskisut amigartumik oqarsinnaagaanni, aamma ilinniarfinni assigiinngitsunik killilersuineq annertuallaaqaaq. Taakkua qimerloortariaqarpagut, assammi pikkorissorsuarnik ulikkaarpugut maani nunatsinni, taakku aamma pisariaqartippagut sulisut akornanniittussat. Qujanaq. Qujanaq. IA-minngaanniit meeqqat atuarfianni katataanikut qanoq iliuuseqarfiginiarpisi? Ja. Inuit Ataqatigiinninngaanniit pilersaaruteqarpugut ukiut 2025 tungaanut. Tamakku iluanni assigiinngitsut pilersaarutit eqqaaneqarsinnaapput. Kisianni ilaatigut aamma uanga inuttut imminut qineqqusaarutigisara atuarfimmi ilinniartitsisut allanilu imaattoq inunnut sullissoqarfinni tarnikkut isumannaallisaanissamut politikkeqannginneq. Nunatsinni amigaatigisorujussuuarput. Inupparujorujussuit inunnut sullissisut aamma atuarfinni ilinniartitsisut ukiut erniinnarakassat imaattoq immaqa ilinniarnerminninngaanniit ukiut arlaqanngitsut qaangiukkaangat nukissamik killeqartunik nukissaqalertarput. Taamaalillutillu meeqqanik nakkutilliinissaraluartut, ilinniartitsinissaraluartut immaqa killilimmik nukissaqarfigilertarlugu. Taamaattumik nunat ilaanni Aasianni misilittagaqarfigineqareerpoq atuarfimmi tarnikkut isumannaallisaanermik politikkeqarneq. Taannalu ilisimannittut tarnikkut nakorsaat arlasut oqaloqatigisamik oqarneratut ingerlalluartumik pisimavoq atuarfik ingerlalluartoq takuneqarsinnaammat taamaalilluni. Taamaattumik uanga Inuit Ataqatigiinni iseqqissagutta sulissutissat ilaat taannaassooq tarnikkut isumannaallisaanermik politikkeqalernissoq suliffinni aamma meeqqat atuarfianni. Taamaalilluni meeqqat nukissaqarnerusut atuarfimmi naammassisartut amerlanerunissaat ilimagigatsigit. Qujanaq. Maanngaanniit marlunnik apeqqutissaqartoqarpa? Apeqqutissaqartoqarpa, aajuna? Naa. Qanoq ateqarpit? Ilsimik ateqarpunga. Apeqqutigerusuppara perorsaanermut ilinniartitaanermut tunngasoq. Tassa nunagisaq qimannagu perorsaasunngorniarluni maani Kujataani ilinniarfeqalernissamut periarfissat qanoq sulissutigerusunnerisi? Maannakkut aaqqissuussaaneq taanna tulluartutut isiginnginnakku. Perorsaasunngorniarfiup ataaniinnani kommunimut inissinniarneqartarmat nunanngisaq qimannagu perorsaasunut ilinniarneq. Ilinniarsimasunut perorsaasunut amigaateqartorujussuugatta. Nunanngisaq qimannagu perorsaasunngorniartarneq kiammita pitsanngorsaavigerusuppaa Demokraatininngaanniit? Ja. Nammineq nalunngilara ilinniarneq taanna qanoq ingerlanersoq nammineq perorsaasuugama aamma. Uagut takorloorparput pisariaqartittupilussuugami perorsaasut amerlasuut nunatsinni. Assersuutigineqarsinnaavoq Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfik immikkoortortaqarpoq Sisimiuni maannakkut. Taanna suleriusuuvoq takorloorsinnaalluaraluarparput perorsaanermi ilinniarfiit Ilulissaniittut arlaatigut immikkoortortaqalersinnaagaluarpat immaqa assersuutigalugu Qaqortumiluunniit illoqarfinniluunniit allani anginerni amigaatigeqigatsigit perorsaasut. Taanna sulissutigiumaarparput. Demokraatit sulissutiginiarpaat. Partii Inuit, ilissi nappaavusi aamma. Taanna inulerinermut tunngasut tassa unnummut aamma piffissami kingullermi qineqqusaarnermi malunnarpoq inulerinermut tunngasut assut eqqumaffigineqartut inuup nukittorsarnissaa, inuup perorluarnissaa. Tassaniikkami inuk meeraq toqqissisimasumik peroriartortoq tunniussassaqassaaq, taamaattumik pingaartorujussuuvoq aamma sumiiffik qimanngikkaluarlugu taanna perorsaanermi ilinniarneq aamma periarfissaasariaqartoq. Pisariaqartippagut meeqqat nukissallit, aamma angajoqqaat nukissallit, aammalu sumiiffinni taassuma qanoq iliuuseqarfiginissaat pingaaruteqartoq malunnarpoq. Iliuuseqarfisariaqarparput. Qanoq? Tassa soorlu oqartoqartoq Avannaani, Ilulissani taamaattumik peqareerpoq. Taava taakku aammalu Nuummi, taava taakku sumiiffiit aalajangersimasut Avannaani qeqqani Kujataani taamatut inissiisoqarsinnaavugut, tassa qujanassagaluarpoq. Kattusseqatiginninninngaanniit ilissi qanoq iliuuseqarniarpisi? Aap. Qujanaq apeqqummut. Perorsaanermut nunagisaq qimannagu aamma nunatsinni pisariaqarluinnartut ilagaat. Tamannalu aamma suleqatigiinnikkut tassa kommunip iluani Namminersorlutillu Oqartussat iluani suleqatigiinnermi tamanna anguneqarsinnaavoq aamma sineriammi tamani. Nalunngilarpummi perorsaasut ilinniarsimasut nunatsinni tamakkiisumik amigaatigineqartut. Taamaattumik isumaqarpugut aamma ilinniarluarsimasut Danmarkimut nuuttartut maani atorfissaqartinneqannginnamik aamma taakkua utertinneqarnissaat sulissutigisariaqaripput. Taamaasilluta ilaatigut perorsaanermi ilinniartut maani aamma ilinniartitsisinnaalernissaat anguniarlugu. Qujanaq. Siumuminngaanniit nappaanikuusoq apeqquteqartumut qanoq akissutissaqarpisi? Ja, qujanarujussuaq apeqqummut soqutiginartumut. Tassami taannaavoq ajornartorsiut ilaatigut annertuut piaartumik aamma aaqqinneqartariaqartut. Pisussaatitaavugut tamatta kikkuugaluarutaluunniit qinikkat. Ajornartorsiutit taamaattunik aaqqinniarnissatsinnut. Ilinniarfiit pigaagut atorneqanngillat. Maani Kujataa eqqarsaatigissaani Sulisartut Højskoliat atorneqanngilaq. Periarfissaq pitsassuaq. Inuiaqatigiinni pitsaasumik kivitsisinnaasoq. Perorsaanikkut tunngasunik aamma ikilisaanikkut atorluarneqarsinnaasoq. Taamaattumik piaartumik iliuuseqarnissarput tamatta isumaqatigiissutigisariaqarparput. Uagut Siumuminngaanniit assagut isaappagut partiinut tamanut taanna pimoorullugu aaqqiffigisariaqaripput. Ilinniarfiit maani pioreersut atorluarlugit. Ilami pisussaaffigigaarput tusaanngitsuussaavinnarsinnaanngilarput. Aamma angerlarsimaffeqartariaqarpoq meeqqat pitsaasumik. Angerlarsimaffeqanngikkutta meeqqat pitsaasumik. Taava nalunngilarput sumukarluta. Imaassinnaanngilarmi piumallerluni meerannguit aamma angajoqqaavi ilagalugu ilaqutariit inaanninngaanniit anisittassagipput. Taava sumukassagamik. Taamaalilluni perorsaaneq amigaateqarneq aamma annertusiartussaaq. Suut tamarmik ataqatigiipput. Taamaattumik piaartumik tamakkua ajornartorsiutigut ullut tamaaviisa tusartakkagut aaqqiffigisariaqalerpagut pisussaaffigigatsigit tusaanngitsuussaavinnarnagit. Tusaasinnaasunik siuteqartariaqarpugut aammalu takunnissinnaasunik iseqartariaqarluta. Atassumminngaanniit nappaanikuusutit. Aap. Elisabeth apeqqutaanut qujanaq. Uagut aamma Atassumminngaanniit ilinniartitaaneq pingaartittorujussuuarput. Sulilu aamma meeqqat toqqissisimallutik paarineqarnissaat aamma pingaartittorujussuuarput. Nalunngilarput aamma ilaatigut ilinniarsimanngitsut aamma pitsaaquteqaraluarlutik kisianni takkujuttuaqartarput ilaatigut. Tamakkualu aamma eqqumaffigineqartariaqartut ilinniarsimagaannilu atukkersorsimagaanni suliassamut takkujuttuugassat tamakkua pinaveersaarneqarsinnaapput. Aamma isumaqarpugut aamma uagut Atassumminngaanniit, soorlu Elisabeth oqarneratigut ila nunagisaq qimannagu ilinniarneq taanna aamma atorusunneqartoq. Soorunami aamma agguataartumik atuarfinnik tamakkununnga peqarsinnaaneq aamma uagut suleqataaffigerusupparput. Imatut ungasippallaamik aallartannginnissaq taanna anguniarlugu aamma. Atassumminngaanniit taama isumaqarput, IA-minngaanniit ilissi qanoq isumaqarpisi apeqquteqarluni? Inuit Ataqatigiinninngaanniit aatsaannguaq aamma oqaatigisattut 2025 tungaanut pilersaaruteqarpugut. Partiit allaninngaanniit oqaatigineqartarpugut misissuititsiinnaavissut. Kisianni ukiut kingulliit amerlasuut nunat ingerlanneqarsimanerani pissutsit tunngavigalugit allatut ajornartumik, eqqarsarluartumik, silatisaartumik siunissaq isigalugu ingerlatserusukkatta misissuititsinerit aningaasarparujussuarnik inuiaqatigiit ilissi ooriitisi atorlugit misissuisariaqartarpugut. Aamma taanna massakkut ilissi apeqqutigisaa aamma taanna taama pisariaqarpoq. Qulaarlugu tamaak inunnut sullissineq nunatsinni misissuiffigineqartariaqalerpoq. Aamma aatsaannguaq oqaatigisaa oqaatigeqqissavara. Tarnikkut isumannaallisaanermik politikkeqartariaqalerpugut. Ilinniartut ukiut tamaasa amerlasuut naammassisarput. Sumunnut pisartut. Ajoraluartumik suliffissaq, suliffitsik artilertoortaramik erniinnaagassi allanut suliffinnut ingerlalertarput unnuarsiorfiunngitsunut immaqa nikerartunut, suliffiunngitsunut. Aamma inunnut isumaginninnermut sullissisut assigiinngitsorparujussuupput, akissaataat tamarmik imaapput. Inuit ilai pisariaqarpoq allatut ajornaqaaq sullissineq apeqqutaalluni sunaanersoq, ilai akissarsiai, ilaasa akissarsiai qaffasinnerusariaqalerput. Qujanaq. Qujanaq. Maannga tunorlerpaat tungaani apeqquteqarusuttoq. Nikolaj. Qanoq ateqarpit? Anda Knudsen. Uunga qanillu. Sakkutooqarfimmut tunngasumik, Thulemut. Akiliitaasartut Danmarkimut tuttarneranut kikkut partiit sulissutigimavaat Kalaallit Nunaanni akiliisitaasartut nuunnissaat. Thulemut akiliisitaasartut nuunnissaat kiganngoq isumagissuaq Kattussuit Qatigiit partiianninngaanniit. Tassa naluneqanngilaq Kattussuit Qatigiit partiiat taanna apeqqut siusinnerusukkullu malersortuarparput. Aamma suli malersoqqinniarparput. Eqqorsinnaanngilarmi nunami allaminngaanniit inuiaat allat nunatsinnut piinnarlutik nunarput akeqanngitsumik atoraat uatsinnut inniorumilluunniit akiliineq ajorput. Taamaallaat pissarsissutigisarpagut taavani nunaqqatigut suliaqartut akileraarutitigut akiliutigisartagaat. Uagut nunanut allanukarluta nunap allap nunaataa akeqanngitsumik atorsinnaanngilarput. Aamma qanoq eqqortigigaluarnersoq tusaamavarput, aamma tusartaqaarput Danmarkip Pituffiup atorneqarnera NATO-mut ilaasortaanerminut atatillugu arlaatigut sukkut pinerpoq akikillisaaffigissutigisaraa, ilaatigut oqaatigineqartarpoq milliardit arlallit, taamaalilluni Danmark iluanaarutigisarpaa. Tamakkua 100 procentimik uppernarsisariaqarpagut. Eqqorsinnaanngilarmi Pituffik ukiorparujorujussuarni atorneqartoq nunani allamiuninngaanniit uagulluunniit oqaasissaqarfiginngikkipput. Taamaattoqarsinnaanngilaq, qulaajaasariaqarpugut, paasisariaqarparput, eqqorsinnaanngilaq Danmarkip 3 milliard sinnilaarlugit tuniuntigut tapiissutit taallugu tunisarpaatigut, immaqa uffa milliardit, 30 milliardit angullugit samuunaarlugu pissarsissutigisarlugu. Uagut taakkua aningaasat nunatsinni pisariaqartippagut, Aammali ineriartortitsinissamut assigiinngitsunut atorfissaqarteqaagut. Taamaattumik tapersersorniartigut akiliisitserusuppugut. Qujanaq. Demokraatininngaanniit nappaanikuusi qanoq, Demokraatininngaanniit nappaanikuusi qanoq akissaqarpisi? Demokraatit isumaqanngillat asuli eqqoriaannikkut sulisinnaasugut. Pissutsit piviusut aallaavigisariaqarparput. Arlaatigulluunniit Qallunaat Nunaanni aningaasaqarnermut inatsimmi allaqqasoqanngilaq Amerikaminngaanniit aningaasanik pisartut. Soorunami arlaatigut suleqatigiinnikkut ilioqatisersorneqartarpoq. Kisianni uagut aamma maani nunatsinni eqqarsaatigisariaqarparput kikkunukua uagut illersoraatigut. Nunarsuarput pitsaasuunngilaq. Sorpassuit nunat ajortumik pinnittarput, Ruslandi, Kina, nunarpassuit soqutigisorujussuugaatigut uagut nunatsinni. Uagut namminneq aningaasartuutiginngilarput ataatsimilluunniit illersorneqarnerput. Taanna Qallunaat Nunaat Amerikkarmiullu isumagivaa. Taamaammat uagut Qallunaat Nunaat aqqutigalugu NATO-mut ilaasortaavugut. Taamaammat uagut akileraartartuusugut nunatsinni, 1 kronimilluunniit akileeqataaneq ajorpugut illersorneqarsinnitsinni. Uanga isumaga naapertorlugu aamma taanna eqqarsaatigineqartariaqarpoq. Partii Inuit nappaanikuusi apeqquteqartumik qanoq akissutissaqarpisi? Tassa una apeqqut sakkutooqarnermut tunngasoq immaqa imatut paasineqarsinnaavoq sillimaniarneq illersornissarlu. Tassani pineqarsimappata soorlu Pituffik. Taanna nunat iligiit uagut sinnerluta, imaluunniit nunat iligiit nunarput taamatut atormassuk pinngitsoornani arlaatigut soorunami ajunngitsorsiaqarsimassaaq. Taanna qularnanngilaq. Taanna misissortariaqarpoq, aamma nalunngilara politikerit ataasiakkaat nammineerlutik soqutiginnittut taanna paaserusuttaraluaraat erseqqissumillu akineqassanatik. Taanna erseqqissumik akissut maannakkut tusartariaqalerparput namminersuliunnissatta tungaanut. Aamma isumaqarpunga soorlu aatsaannguaq inuusuttut eqqartoratsigit, illersornissakkut aammalu sakkutooqarnikkut soorlu nunatta avannaa Tunu angallavigineqartarpoq. Sooq uagut nammineerluta nunaqqatigut, kalaaleqatigut tassani kiffartuussisinnaanngillat aammalu allani taakku sooq amerlisarsinnaanngilagut, arlaatigut isumaqarpunga isumaqatigiissut taanna nutartertariaqaleripput. Taamaaliorusupput uagut. Qujanaq. IA-minngaanniit Elisa, apeqquteqartumik qanoq akissutissaqarpisi? Tassa NATO-nnguamik taanna akissavara. Tassa ukiuni arlaqalersinni nunatta danskillu naalakkersuisuisa akunnerminni suliassaq taanna ingerlattarsimavaat, annerusumillu inuiaqatigiit kalaallit ersarissumik tunngavissalimmillu paasitinneqanngilagut aningaasarsiutaaneranik imaluunniit arlaatigut isumaqatigiissuteqarnikkut iluaqutigineqarluni nunarput atorneqarnersoq. Kisianni massakkut qinigaaffiup uumap ingerlanerani tunngavissaqalernikuuvugut, maannakkut namminersorneq pillugu inatsit taanna qulakkeerinnippoq nunamik piginnittussaanermik inuiaqatigiinnut naqissisiilluni. Tassa nunamik piginnittussaavugut aamma nunap qanoq atorneqarneranut akisussaaffik tiguarput. Taamaammat taanna aqqutigalugu nunamik piginnittussaaneq qanittut paasisariaqarnersoq naalakkersuinikkut suliassaavoq aamma aatsitassarsiortoqarnissaa eqqarsaatigalugu. Taamaammat suliassaq taanna naalakkersuinikkut eqqumaffigineqarluni ingerlasut nangissallugu piareeqqavugut. Atassuminngaanniit nappaanikuusi qanoq akissutissaqarfigaasoq? Tassa soorunami apeqqutaa ersarissorujussuarmik akineqarsinnaavoq. Kialluunniit Kalaallit Nunaanni najugaqartup soqutigivaa aningaasanik tapiisarsimappata aamma nunatsinni taakku tutsinneqarnissaat. Aamma aperisariaqarpugut, Kalaallit Nunaanni nammineq akissaqartipparpugut massakkut sillimaniarnermut upalungaarsimanermut illersornissamut atortorissaarnissatsinnut. Taamaattumik piumasaqaatiginiakkagut partiit tamatta qularnanngitsumik isumaqatigiiffigilluinnarpagut qulaajarneqartariaqarput. Aammalu kattusseqatigiit Demokraatit Inuit Ataqatigiillu ukiuni sisamani aamma naalakkersuisuuffeqarnikuupput aamma periarfissaqarnikuugaluarput pimoorukkunikku taanna oqaaseq aatsaannguaq anitartik angorusukkunikku. Qujanaq. Siumut tassunga tunngassuteqartumik nappaanikuusi Siumuminngaanniit. Uani NATO taajanna Pituffik atorneqarnerani tunngatillugu soorunami arlaatigut naleqarsimassooq. Tupinnassaqarmi Danmarki NATO-mi akiliisarnera nunani allani Imaappoq nunap kaaviiaartitaata nereqqitaaliit akiliisarput nunap ilagiinni tassunga annikinnerujorujussuarmik akiliisarnera. Taanna peqqutigalugu arlaleriarluni Folketingimi ilaasortat aamma ilaasortanngorniartartut qineqqusaarutigisarsimavaat ujartorfigisarlugu akissummilli ullumimut tikillugu pissarsinikuunngilagut. Aamma oqarsinnaavugut Igaliku isumaqatigiissut nereqqitaralugu assigiinngitsunik suliniuteqarniarnermut tunngatillugu immaqa tamakku arlaat aqqutigalugit suli qulaajagassat amerlanerit pissarsiarisinnaagaluarpagut nunatsinnut tunngassuteqartut. Imaanngitsoq, nå, naammaginnassavarput akisinnaannginnamikkit. Naagga, atorneqarpoq, nunarput manna, taava aamma akiliisariaqarput. Tassa isertitassagut pingaarnerpaat, suliffiit aamma taavaniipput, isaatitsipput, taamaattorli avataaninngaanneersut atuippata akiliissapput. Aamma 1947, 48 nalaaninngaanniit qallunaat naalagaaffiat nammineerluni tamanna illersornissatsinnut tunngatillugu maani nunatsinni piumasarisarsimavaa. Taamaammat aamma inuusuttorpassuit kaammattortariaqarpugut, qaa ilissi aamma peqataagitsi illersornissatsinnut tunngatillugu ilinniarfissaq. Qujanaq. Aap, taamaassaaq. Partiit tamarmik oqaaseqarput, oqallinnerlu nuanneraluaannarpoq, kalaallisut qinersisartunik Qaqortumi ataatsimiititsinitsinni. Taava naannginnerani partiit minutsimik ataatsimik periarfissaqarlutik naggasiinissaminnut maannakkut periarfissaqalerput, siulliullutik naggasiissapput Inuit Ataqatigiinninngaanniit takanna. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit qineqqusaarnermut maani qujavugut, aamma oqallinnermut nuannersumut ataqqeqatigiinnermillu takutitsiviusumut oqalliseriaasimut Qaqortormiunut qujanaq. Royalty akerlerinngilarput, paaseqqaarusupparpullu transportafgiftiminngaanniit pissarsinarnerinersoq, erngup nukinganik kiiluatsimik atuinerminngaanniit pissarsinarnerinersoq, aamma allanik akileraarutitut isertitarisinnaasatsinninngaanniit pitsaanerinersoq ilumut qulakkeeqqaarusupparput. Aamma ataqqeqatigiinnermik oqaatsigut ataqqillugit kinaassuseqarluta nunarput ineriartorfigivarput, oqaluttuarfigineqassanngilagut kinaassiiagaasimalluta nunami maani ingerlatsisugut, sapinngilagut, taamaammat oqaatsit ataasiinnaat ingerlanneqassappata namminersorneq pillugu inatsimmi isumaqatiginninniarnermut nutaamik ammaanissaq mianersuuteqqissaassavarput, qallunaat naalakkersuisuisa illuatungaani piumasarissammassuk aatsitassarsiornermi inatsimmi aningaasanik isertitsinissamut annerusumik piumasaqarluta taanna siunnerfigereerpaat. Minutsi. Eqqortumik qinersilluarisi, qujanaq qineqqusaarnermut maani. Naggasiissut tulliit Siumuminngaanniit aana minutsit aallartipput eqqaamassavat. Ja, qujanaq. Oqartussaaqataanerup aqqani Siumut sinnerlugu Inatsisartunut qineqqusaartugut qiimalluta, tunniussimalluta nukissaqarluarlutalu ingerlaqatigiinnissatsinnut suleqatigisaagut. Oqariartuutitta pingaarnerit ilaat tassaavoq inuk qitiutillugu nunatta immikkoortui inoqarfiilu assiginerusumik ineriartortinneqarnissaat suliniutigerusukkatsigu. Taamaattumik inuit, inuiaat ataasiusut, suliffeqarfiit suugaluartut, kommunit minnerunngitsumillu partiit tamaasa assatsinnik isaaffigaagut. Sassartugut ataasiakkaarluta Moses Olsenip taalliaa aqqutigalugu ima oqariartuuteqarpugut. Minutsi. Qunujangeqaanga, sapiangeqaanga, minutsi qaangiuppoq. Siumuminngaanniit qujanaq. Kattuffiuteqatigiit partiianinngaanniit minutsi aallartipput takanna. Qujanaq. Kattuffiuteqatigiit partiianit assorujussuaq nuannaarutigaarput unnuk manna anguniakkatta ilaannik saqqummiinissatsinnut periarfissinneqaratta. Qinigaaffik kingulliup ingerlanerani suliassat assigiinngitsorpassuit ilaatigut ukiut 30 ingerlanerini politikkikkut sumiginnarneqarsimasut iliuuseqarfigisimavagut aallartillugillu. Soorlu Dundasimi Amerikkarmiut eqqagarsuit 1950-ikkunnili uninngaannarsimasut piiarneqarlutik aallartipput. Taamaattumik Kattuffiuteqatigiit partiiani piareersimavugut ukiuni tulliuttuni innuttaasunut atugassaasut pitsaanerulersinnissaannut sullisseqqinnissatsinnut. Taamaammat pisariaqarpoq nunatta karsiata aningaasanik amerlanerpaanik immerneqarnissaanut periarfissarsiussinissaq. Piumasarpassuagut akissaqartikkumallugit. Qinerseqqaartussat qinersisartullu qinersilluarisi. Qujanaq. Piffissaq eqqortuartupilussuaq. Demokraatininngaanniit minutsit aallartippoq takanna. Qujanaq. Aatsitassarsiorneq aallartinneqartariaqarpoq. Suliffeqarfiit pisariaqartipparput nunatsinni. Amerlasuut pisariaqartipparput. Aatsaat taamaalinikkut ilaqutariit tamarmik atugarissaarnik pitsaasut atulersinnaavaat. Taassuma saniatigut maani Kujataani angallannermut tunngatillugu ulloq manna tikillugu uanga ugguarivara, inassuteqaaterput tassa immakkut angallassinnaaneq, taassuma saniatigut aamma helikoptereqarneq ingerlanneqarsinnaassagaluartut. Ajoraluartumik partiit allat itigartippaat taanna Demokraatit kisiisa taanna perusuppaa. Kujataani angallanneq, immakkut angallanneq aamma pisariaqartinneqarami. Kisianni iluamik aaqqissorneqartariaqarpoq Kujataani angallanneq, taamaammat aallaavittuut maani Qaqortumi mittarfimmi pilersitsisoqartariaqarpoq. Piareerpugut, misissugassat naammassipput, assigiinngitsorpassuit naammassereerparput. Aatsaat taamaalinikkut angallassineq Kujataani tamani pitsaasoq ingerlanneqarsinnaavoq. Minutsit qaangiupput. Qinersilluarisi. Atassumminngaanniit minutsit aallartippoq takanna. Aap, Atassut Inatsisartuni qineqqusaarnermi sassarpoq inuk tatiutillugu. Meeqqat atuarfiat tangorsaarusuppaa. Ilinniarnertuunut iserniarnermut piumasaqaatit apparsaarnagit. Nammineq illuuteqarneq pilerinartuusariaqarpoq pigissallugu. Inuiaqatigiinni sipaarutaassaaq. Taamaattumik akiitsut erniaasa ilanngaatigisarnerat tamakkiisoq iserteqqikkusupparput. Ilinniarluarsimaneq isumaqartariaqarpoq, ilinniarluarsimalluta nukersorluta aammalu sulilluta isertisaqqortusiutta aningaasanik aallerfigineqassanngilagut. Timersortartut Kalaallit Nunatsinni assigiinnerusumik atugaqartariaqarput, isorliunerusut nunaqarfiillu unammisarnernut aningaasanik qinnuteqarfigisinnaasaannik pilersitsisoqartariaqarpoq, Qaqortormiut Islandilianngitsoorput akissaarukkamik, taakku periarfissittariaqarpagut. Meeqqat qineqqusaarnermi kingullermi meeqqakaattut naalakkersuisooqatigiit atornerluta kuat kanngunaannartumik massakkut Minutsit qaangiupput. Angajoqqaavit suliffissaaleqipput. Partii Inuit kingulliullutik naggasiissapput, minutsit aallartippoq. Partii Inuit illit pillutit unitsinneqarsinnaajunnaarluni aallarpoq. Kalaallit nipaat pissaanerallu nukittorsaarumallugu. Inuiaqatigiittut aaqqissuussaasimanerput inuiaat allat pingaartitaat naleqartitaallu aallaavigalugu tunngavilerneqarsimasoq attassinnaajunnaarparput. Piffissanngorsimavoq uagut unammineq nunatsinni piumasaqaatit tungaatigut inorsittaarneqarlutalu nalorsitsaarneqassanngitsugut. Taamaammat tarnerput akigalugu nammineq nunatsinni immitsinnut tunilliuteqqissinnaajunnaarpugut. Nunatsinnilu amoortakatullusooq isiginnaartuunerput tassunga killissappat illit qinersisartoq aperisariaqalerputit. Sunaana killiffik utaqqigipput nunassaateqarnerup qarmarsuaq pisissallugu alloriarnissatsinnut. Taamaammat partiit allat qanoq sullissinnaaneratsit aperissanngilatit. Aperissaatilli Partii Inuit qanoq ajugaatissinnaanerlugu. Taamaammat isumaqaleritsi oqaatsigut atorlugit nunarput makitissinnaagipput ajugaqatigiisullu. Minutsit qaangiupput. Partiit sassartitaat isiginnaartut qinersisartullu unnuk qujanaq. Qinersisartuni ataatsimiititsinerput nangillugu qallunaatut. Mikkel Bjarne Lund aqutsisoralugu qineqqusaartitsineq aallartissaaq. Uagullu unnuk qujavugut, qineqqusaartut malinnaalluarisi.